kuya ehwema bronya boya abrewatia ne ho adodono kakra eno ti menye sure sende obetumi ene yedi ahia eno muya bab ye ko akoyanim ama Asem Mpe Nipa afane tampa ede efra producers ye no omo edi djuma wa dawroma ye benya bi na ye de abesemo eye kokko search Fletcher woni kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani na so hwa ena ye begina na wokọ MC a so a Safo Kantanka Supreme Bema woni Ransford omo adawroma ena social media applications ni nada ye ne nam so na wokọ Sompa TV so a David ene Koba Jesse omo adawroma ene edi atwaguo ewo Sompa TV no so enya asa ketu akra kufrubo fompa bema asuketu ameyi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifosuo me na meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so me ni fontum pa katachie no srebia twonchina atwentwe kodi awu atwa miansa ne yakosa no me na meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kasa piose campaign na yeko akoyanimu a enya asam ketwa the nations akra bibia boko de ya uraria ya de kwa cheke mada wo dwemode di ofisane ya ka che Yaw Osei nhyirane ya ne di enkanedi asanso aye na de ne biem so ama ye nkwasa ya ye trans ya just e wo dwoso ye be chia no ba bi obia afa senior contractor Kofi Job oni Mr. Yabu anso e bi omo obia be chia omo ya asantro dina minister asantro dina minister amuakohene mechi ame pa okay ya mabunu no mahunu ne ndia ye bezo mo ko parliament no said you sidi ne mabunu sem no di minister no akonokwa odu nyanye hwe batohwe na namuntu obi obetutu ne ba bi obeko aproabo bi a wafiti ase bono ene said you start so man mabunu sem ne ye adwuma ba bi enka akokora beka fom no no munyina befura akosoro ndi amuakohene nyame wonhyira no na me nhyira no megidi ye se okoso ye ni se wanhwa aban se sankora obekoso ye minister Dr. Amuakohene no Santa Regional Minister yes ofiri mikro ma Santa the actions ye mefe yeso e mamponi de share yes the actions ye mefe osiri kire nipa na nimute e ma mepe de no wo famishira no kosa na maka chance wo nkoso mu adwumadensa ye de ye ya ye beka enya nsoso a ye beka eye tie simple kwaku sadia wusi e kanon no Ashanti Regional Minister obeya adwuma sanse na hokeka no so no dene ne kon fa so ben panifo se do besra kire onim se wo tan onim se wo fe onim se wo didam onim se wo yare se do beye watu afaro ne boa mo hu so kanipa hono Dr. Amuakohene nyame nhyira no abe minister amana ya kono nyo no anga nim se position wono no yetumi ye siri kire nipa sa atimi ko nipa nchensa na nimte akon mo nim azisu se mbirizie anina na me hunu ni ade na egoro no enti nyame nhyira no na ongoso nya ne sa na wonfa nua bibi pama santeman ma hu se wode wone emema contractors no Sompa FM Sompa FM so akọ adwuma bi hu no kọ dan na crack ho na me beka kọ no ombeza mi adiska foforo aba mo fre contractor drobonsu osu yes mo fre contractor na uyiye no bebi apa ni uyiye mo hwe sa cement nim ankom cement nim ate so 100 awa 30 70 no dia tunu botom ya Amuakohene so emana ba ni bia kwa first cement na behye bia kwaku dia nipa dua obetwa na uja baako Jazasu we so kra na yenya nipa na ni ate obemu atwansa na obo ade asa etia na nipa bia yo mawe se sika na omdi hye ombotom na ase o man no beso mdi na bro na ne wo mo na chese nchirima na bebrew ayo awurade be yi ngofo bi te sa Amuakohene no no asuban no kwa mbi plus mo na ama o ma be yi dida ma ne ma dane ne ma be dane maburu ni timi wura parliament mo a ne ma be dane ko so mo bi show epenhwe ade ye fe yi o mo fe ndi Masante Regional you know me chiane pa Dr. Amuakohene ne hunu social media bia na mekre ni age awurade ya ye tie Sompa nhwe ne actions ne so no munye ne ma efe ne ma akono ho ne betena ya kaya bo mudi wa wodi jimi be ko kurum no mpeso ya so ye tie be yewo kuro ne nyina ne ye dia ye nyina ne yetu ato ndi untim kotena ba bi na ma ye ne awope bia die besere woni akoro ye ma minister wo ba bi woni akoro ye ko ma sebita frache IGP wo ba bi woni koro ye ko ma MP wo ba bi ne ye de ma wi a eye mofra no wo mu gidie so pese o ye nwuma panti adimbajo ye de ma wa hwe datoto akwan yi na ye mistake ye so ye betia wo na aso amu woni se o ma na mo ye sa ye bonyo so enti o mu bo aduma
na essentially John Dramani mama nso onyan start adwuma nso wo boy adwuma amanhu se binom kokoko police station invite binom ne ade saa na wo se ye Ghana no obi abetena so ohun se wanhye ni afoforo ba na ho be kire no saa ifiri ase toto ne saa asomdue ba kuro no na ye omde ye ne mapa no ebe ye bibi di amaye enti se de ono so di ne dwuma nso okoso ye ni se ya ebeboa no obi nyina che onkoso no nya ne saa toto ne mama ne na ba bi da pepepepepe ne yankonko ye ne ya ise mo starting de ye ni di amaye ye se ye kwa ko ni mu anesa nti obi anso ne mu die mu ye na onkonko na nimba ma fili asantre dia minister obebo adwuma ma fili ne pa obebo adwuma ni nua ba ko boni chidom pa wona ne nam ye fe do dadales okay mo bo adwuma wona no didi ne nsani fa bonkum ni wona di bonkum no close market no close market ni nua pani no okay wona ne nam okay ni nsu obanu mina wona de man nom ani aza agro aduane yo behwe se wo didi fi se wo ho so hwe didi ni wa no yi wa we ni yiri awo nje ye yesu wetima mo no ani nua ne tu ana mo etese ni nua ne di sa aposu no yesi ngonu aboa se wata ye nyine chinye to na nimfia ofiri mu ene ana mo otu eye to nua no so nhye na limunyam se ne despite ni nua nam fefefa bibi ensi ya ode na bata na ho no nhye na limunyam sa na asante mfa ne ntampa mfira na ada reason ne so no wanwi to miente wo monka ehunu nyumu o moye munye kokwasa nipa bi o ye kokwasa bia de ne masie Sompa FM. Sompa FM. So kan ya mfa nhye kan ya duase ya disisu ma ne hyena ma obi ahunu mun start na mun tu atese nkontu ayi anamon ne ehunu ne ekoso wo mpeso aso ne ya yira ne akohyem na Africana no emfa ntoma pamfra ya ne yentimi nkonko ya ni nya tena se dia said o man nyina nim na ye futusem no a amache ya dwuma wura na machia ye general manager okay o madam mani o be bitie ti awrade nshiro mo na onye o mo kase Dr. Blazer Foster yes Mr. Ngwatin na general manager general manager do Melissa Roberts yes awrade nshiro mo mo nkwatin ahode wom ni bi wo nkwana ni ahode ana nya akono bo mo ni ahode said o mo ni so ade afra ni se 2 years by distance Sompa be ko different ride we say o ka ko sensen kumasi ewie mu mfimfi sa na ka na me ase enso no ye o kan enka wonza afede eni ma ko na nimba we ya fresh week e wa hwa okay ye nyina ye tie Sompa se e ba ukuada ene e ko home baaye ene e fresh week ya fiti adwumadi ase wa hwa enya asem ketwa eno ti Asem Mpe Nipa ye be ka kire ya hwefo ene atiefo nyina se ensakra ye kakra wo dwumadi nim ye de nyoma wurawuram na edabna da bia ye apostle Kwame Kwaten ono ena ede inspirational talk no ebeba futusem a emu hwam ne tu a wosen apostle Kwame Kwaten we am counselor married counselor sai Baptist sofo panipa enya asem ketwa eda wukuada enso so ye wudwumadi bia ya tu ni den obrayo kun no so ye de bebrew wa bra ye ne mpanifo bi betena se na abrabomu nsem firi ne koda brembesi sa abre di abrabo na ye no se wonya sika sai abrabo ni koyi ama no se ahweso ama no asemba ni obi de to so ma ukopia fi ase sa nkomo no na eye edawukuada ibidi afiri ho eda ya wada ye de ye tetenyom abibinyom na ye bebo na ye yefutusem no ede afiri mu we ene enwoma ye de ebeka dwumadie ho amana ye kama pa eno ti obi bia anya krado obi bia anya yirede se ye de saa no ebeba na adwumadie soso afa ne tampa enso ede afira wa afe 2025 no ebeko no kukri enya asem ketwa odofo na futusem a ye de ebra wo no fa ye meneko ena futusem a ye de ebra wo no wo de fa ye me neko odofo maton kina ma open na ine de mako na wo de edamasie orofo mahuwa ni suwa pen ama wabra na ade atowani o nana de wisa na ode egu mani wo de fa ye me neko me na me mu wo
Oforisuo Aboagye me na memo na so obi buwa Sompa ababa bejewo me na me kofa wufuri kuro ketua mu ebaaye na medwen wo ho pa se me nua ketua na medwen wo pa se moja di moja medwen wo pa se me ma me nua ena ne ba ne wo ayeye boja baako me kofa wo be se adwuma ni mo hu ba bi a wo de makwa wie me de ufiri kuro ketua mu baaye no de obedie de obehye nyina na ni nyina agumabam na de koba no sei na wo de akenchena ebeda ma sokwan bedu free kuro ketua mbehye adwuma no wo me ho a ema enne yayi madime ko na me de me ni hwe ka kirew ma asem a me ka kirew nyina na se faye me na nyina ye tie Sompa Orofo me boa wo yie pa o na me hwe sa brabo no be hye kama na de ama wo yanso hwe de wo de makwa wie faye me na ko me do ko hye adwuma nim kama ena de na akwa wie se ene mama wanya babi ede wonsa aso ene wonsa aso achi adwade eno ti ene de kura de aduro na peso odi gu aduanim ema medi wu faye me ko ababa wano boa wo papa abrante wo boa wo se wabrabo nyina betumi asisi uye na akonkai ede amawo wo boa wo se de beya ka awade betumi akonanim na daachi ankwa ma bi no motumi awo ma na motumi asisi fie yi ede bay ena asie no obi be kasa de bay kura mpo na asi won sekire jamasi ama twene ana Sompa enemi na matriwu akwa nkwa ama wadie ka wo so wonsa aso wachi wonya bibi ade ato botomu nanso anadie na yehunu mitriwu kohwe nkwa no enne wowuo na wo de edamase faye me ko mema wadie no mu aye wo da wonya sika kakra to botomu no ema so atrantwie na wudie mema wonya adwuma kakra ye wo central market ho no ukọ aye kura wo mantem o mikobusa so a na akodane ma akodane adapa atwa ene mema na etu ogu so okumase mountain so faye me ko eti e kan ti odede bi se obi bua wo ade wo kohwe enkwa ya asem beka kire on se entrinu mfa enkuhwe wuo na ka wato besi ama Sompa ene die na opese wo de eda na se Sompa FM faye me ko enu tie na futu se ma ede ma obi bia na ne se obi entu akohwe nkwa odofo entrinu emfa enkuhwe wuo se ya no bi ena ama ne papayo enso ayedene suwa wo bie ama enne ne nsa so na chi dware no enne wode bone ena eda na se ye kwa nyina no meka bi mawo na ye kwa no meka bi ama ama enne adwuma no nya bi ye nanso de bei ena yehu ase atwede ena wuhwan faye me kwa eno ti yen ka kire odede bi se obi twiu akohwe enkwa entwi no emfa no enkuhwe owu sede ebeya afoforo ebenya mfaso ntino eno ti ene duru baby a ye papa eno ti se wo ye papa na ya na mu na ase no enya wadwene se ene na wo panu emfa ho se wunchirima ene beba bedi sa emfaso no eno ti so obi ye papa masema meka kire wiasema nyina ene anwumre se fa papa edanase ne mum emfa bone enanase eye me modofo pase Yaw Aboagye Oforisuo ne tin Oforisuo ko omna samwa
Fosu yen chia ya tifo ni ahwefo a omohwe na se oye intro no bigidi se na mini ha nanso sa ya ba afoforo no the client o mo mobile so bi so direct bi no tina me am ko direct me am papa togo ya ba keke se the first time o de ba ha ni tifo fanche hwe baby aname o ba na convoy ni di na mo fa pragia se pragia nso ni ma ba bia nti mabre ti me anam sa ko me ko fa na me de na ba be dun ti tifo fanche na yenko enim na ehu ya ba bia de ko foforo a wo bre akire no akire no wa hihye no ma ye da so oh ne san ko bi ante wona wo bo me dede nanso bi beto me ko e ni so na school fees de abeto so what is it the timi so e so si ne mo amote e control na mo na mo control enti se bia me kasa na ma efriu me de ma so tu be control e woni si ti ye de se de ho si timi so si so o me so si so ne mo me kasa na ma ayewo ti fo mfanche o so si so na nya wa ti ana yewa enti wo ene fiada mo na manya mane ha kesi ne hu dodi ko abrochi wo bre dodi ko abrochi wo bre no ma left ne ada se ni pa ko ekam de bia yaw anaye yancha me am na pramso hene na yancha na pramso hema so be poso mine na bo amakwabi na baby a obi anso me chia wo obi suwa wo kohwe etu kohwe kwa mfa no kohwe wo na de sa no ma ne de nipa ya ma nipa ani ate e wo kwa bi so ofa won sanka wiase no sanka wo bo nipa anka nya hwe because wo sika se den wo twu mu tan nipa na sese wo bo no because nipa ka nipa bra bo nipa ntina ye kasem nipa ntina nipa ho but na de na ye hu ofo enapa so obi se wo boa obi a chese wo dwene che yani apensu kwan bo de eden ne ba ko ba se be ma wote anom se bi kuku ni wahwe ase oba besia kali atususu atima be fam wadi yie ofo edu me bi na ye be ma na so oba ma wodi a sa oba no se be ye fani ko wewu because emremu wogana ha no ana de atete no emema ye ne yekoba ti se oba koba no peja be ma sa oba no wo be ma emfani ni agro wate ene de ne yehu se ko saketo hospital emma bebre a se be preduasa ubusa asem na se a niku na ama ne broken heart niku na ama na yesa wo be kom no na bebe be ma no wa ene oba no nyankopon fa no so ma udi ene wakotra mango no soro ena ote de ebre ni dia na ebunu no otobo wo ba no ye pesa no man yentimi ofo yentimi sa no man se no oba te yenka dabi yenhwe yenim yabo yenrenche ne di no ma bia di enua sa suna ba ma bia di so di enua akwata brochima ne family wo na so se no Asem Mpe family dompe me fempa de obefa oba ne ko wa ma oba na di ye enya broche nko ye ne Ghana ha ofosuo ye nam nipa ne ma nipa bi pejaye enne ebi nipa ne ma wo pejaye no enoma bi nti ene enoma bi akeka bo mu ono kofom de wiase on sanka obi ma wo kosoro se ya na ono aka fom anka wo peja onsa wo to nsa se no aka chense so mensa na me so me ma edai me ma wo mfro nenso nede ne enwu ofosu obuo obi na wo nyame ampata na wo kofom na ono kosoro obu kwa champagne enye ena futu semi ne nipa bebre aka o monsembi ofosu nipa bi wo fia wa bo nipa pa nenso ne se enko wato fo me senka na wo kire ne sa nenso nipa da sene esre no wo bekom sa nipa no nipa wa bo mu wiase nya semketwa edumle bi wo a obi to si kire ma wudi obi tonchire maudi
emfa makoburu makoshrawa amma sa nipa no wate ene ye kanfo kafu tuese ma nipa da sane bia wotie ye wotwe mu na so hwe na bokwante ko hawachi a ene trase sisi no ma bi se nipa so ma sibi na bua me ene ne yire ne ma o mu buada oba besia bia wo wu ni kun buja ne ya ni kun ni bua namfo Oforisuo ni kun ni bua ne namfo nom fofia ntota na be ma ni accident no wuye ni ma ba fom beye mobo na dafo Paul ni boko shata free ono no ma ni di yie edumre bi no okwa nkura ni bi yale wo ko no to na ni ba bi enkoyie wo ko saa ni kun adamfo no wo no wo se mama no na sana mama usika obenso mpe basabasa Sompa obese beden ana mi kunu ti ase me no de we siti ti se na mi kunu wu a akwasi usu bone be na mayew ya mi kunu ye wa na wo de se de me akwa susu da ho na se de ya nse sister Jan homa ni kunu adamfo one ne den na otim se obey etini suo eti akwasi fosu ti ase a ntinkeni na wan kai bibi kakra se mi kunu na maudi ye eti se na mi kunu wu a ne sankura bi ya na me bawa ana me bawa wona minim se metumani da wanim ene re wasima memfa wansa na sika na wo pe no matimi di bia ma oh fosuo etasi ebidia so chensa ayawe hosam ene wotsa afutu sami siuchase waye bia nipa wo bo na ne bibinti wakofom nipa wo bo wa bibinti wo wutofuwo se na busuafo ne matiasia bokonti nkwohwe wo mote Sompa wanya obone no fosu ade atwa wiase eya eyewuo wo ye hu hwie ye osole enye ye ide bia na meka chem wife se hwe me mama no manam no meka so mpe bibia ofosu me de kwa me despite na se brother foster be ya ma ne ma no se mimi ntimi nya na me ba so opayosu na sika kuta meto ama no ya na nipa bi ntia se hwe ebia wo da ho no ya koye se be ya mamre ni ade na ya ba na dada na da na me kasa ni ade be ma wuko me be so mo nye ye ofem dada nye ye etime tiase yi na sesa ye dai akora bu se wade na wo bia na obi bi wo bia wo abu se wade amane bi Oforisuo do hwe wo no penifo do apoto ama na finu nchi so digbo mu so obi hwe ho edu ko hwe nkwa enne ye kanfo ka kire wo se trase ne bokonten hwe se ne usika na wo no ufie usie ne cash na de dem no eye hwan abroche na wo no hwan ena du ko du sa ko nu wanka se wo ufie a wo bokonten hwe bonku hwe nifa na wo obi wo ba fie ho obetumi wo ko abroche Sompa obi be fa obi ko abroche nipa baako wa ma fie ho aye yie ba nipa bi na de ne ko ye ne sa nipa no wa ye mre ye sere no mesraw bidi mafutu samba wiye nipa da sani bia wutie futu sami mesraw so ayi obi bibia enne ye wie program ya fafon frɛ no ka chen se hani anadale mayo bone enna meme so enne neme so masabi enti enne me poto me kwase wani enne sama ko ni nyina no matu ni nyina agu me de asblog enne ebegu ama hwaye fom Oforisuo ye pesa ye sre sa no mani nyina no se nipa da se no hu sa no mana Oforisuo boawo enso ede enya nhira Oforisuo me da se no okay the nation sanka ya radi so ni bia na onye obi akese na da wodi bi ba na ne de no so ano odin pa topic ne se fa yeme ne ko na nkese se na ama me kasa Yenyina ye tie Sompa me ne wotie nti wa hwe manim di ade we di mi ya me ka cho se ye ne koyi edu ye mu nhye okakra sila opeso wo ye na ne bituma ka jira se onfanya me no wonko edu nka ewe se me be walo me na mbe hye wani munyam na nkefi o mummu me na me be wale ya wale bia ofie ho bia anwale bi da de bi nsi ho da aye record da nu nti se o mu value o mu hu ni o mu nyew ene de onu obi akopra ni behwie ase da gumi so anaji wo ya wo se da me be da odi ase be gumi so ne nso apna ne me se odi fa ye me ne ko ya brabo ne wasusuo no no bibia ntimi nsesa wadwena numre enti fa ye me ne ko minduanu ma bia adwuma akofo abasa beboa me anya adwuma
wo kasa sesi Yaw ye kasa woni akromfo ne hyehye ho Some brand always come on in and family and 2 coin. Now, some family and Cobobra. Sunny brand of Bob from Serbia, they only want to so for the channel and you. Bray word you memo. So to the car upon a banner G, a chromophobic channel, and you're no any ashe. Would you find you with me and a co? Send you to my yarn on your Jimmy Junior. One day, the bonnet so I didn't with Yanko Codin and near my peja, no frozen Yabra. And now your papa bet my yarn so me a junior, what brain in down the acco, would you fire on their core? Would it be a catcher? Yaw Nimina Yam and no Casa for 2 semimu. Yabba Bama be for a brocham and abba. And your bar or door never found a coin acquires and say, what Jibberman and Gratanina, what Tama had Ashano. And when we call reporters any Grun Gratano, Sabi Ayabasa, I said that I know that's to Kruma, would Nimadia or the Koya Beme, Nanzo de Koyano, and only a catch was a 5 year on the co. But I will boo Pani and you obey. What man you obey a mananium? A bill also with Germany Muyadru, and my Busian and I want to say, Mammy as Messi Baya when you mean Krun Nebe and Anam Prano Nebe, was saying your what into the Guasia Betrobusianzo. Abrabusia better what that Sadia BC or movie, and then my man about Fefen or Benima, but I wouldn't wouldn't himself on a wire, and so set his head in Guasia. Sompa FM. Oh, Niamanodia, so Frabusia Mudia, so Chichila Busiani Bidia, so that no Yasia, would you fire no, Neco? Wouldn't you pass and your door can work here? Or no, in Assen. What boat mu papa say wa bon ti no me da yere ne say ondia wie na nani magua so won de ye de yo de be mame ampa watua utie manimre unim say ye no kora so watua na nso tiri mu po ne say wo be yire na gu nani ma say onya ndia wie fa ye no ne ko oni bibi aga gire enya Joseph no oni anom kom de mo anu adwene mo se mo wo wuram ba bia mo won kwan wa kam ye nua kuma eni kwa se mitwa kwan tintin we nanso agya se me mfa modua ne mra mu ntime ba Joseph tiri mu pon se me de nua no modua ne komom no madidi anya nkwa atena se nanso opie hɔ na ne nua no tiri mu pon se adayeso ni na wo ba na eneye be gye ne nkwa afiri nsam eneye aye beton no fa ye no ne ko ye nyina ye obi ani ne tena be wo di ne wosusu afa me ho na bi abeso ye no wo de me nyai fa ye me ne ko Nkomoni tie nya opesa wuye bia epo bia wabo bia a wonim se ye evil na so still anu no wapran no ene ye ka tro se fa ye na ye dey ne ko na so otimi ye ko na twedi ampo beja wo sa wo de kokko wanim ya me no kasa akura bia wu eye police ni panyini bi na abopa me akoku no ye ko ye case so asa ya ma police fo kuro ya edi akwa ni wuo no ankosi hwe moya we to de momfa nyo mo na monko MP bi anya akonwa ne ni kuro na wono awoso no ochi nipa twaniti ansana na konwa ne nseka nanso wamfa wo se wawe ni kodi kuro ne so ane ye se ye ne ko ya de ye nhyew ya mfo so se jai na damfu di na chi ama metofo kura bo no ke atutuo mpo akuno pete ka ho me ye de kire ebi kan nan yakọwa ne yade obenya MP won na ese di na ni kura ntu de fa ye no meko ya wabusia na hini ni beda o ne di kwa mielu na april brother ni gina se me nua we na akọ school kakra ye mfa ma no watima gina akoko di na me ye de amani ni akuma na wie o wie ne bra ne protect da hoda da wantwa bi ama no enu mpo no asa akọfa se ho no opeso ye ni project adane manso ofio fa ye wu nua ne ko obi ani bibi aga gire obi abie na djuma na so de baba be se djuma na ye ne ko wenye good workers na so unti omuka ye ne ko fa ye omu ne ko obi anyiro obi amo na wie ye nti ye se ye ne ko so wa wo mana so nhwe ma ene ye ka jo se fa ye oba no ne ko de fa sa di nkura no na yale ye wo wiase nyini wo wiase ye be hu ne ye besie o papa ahwa mo anyini na ne amaame akantie na wutie ye ne o maame nsem bi a wakanti papa ibra wa bebre anadu da suom asu ne ntiatiamu o maame buofu na abonebo papa ya nna ne dwonso bebreba wa dwonso agu ne so enne dia wale agu nti watie o maame de papa yale wate pa wo sika betima koye utie mo so wisuo faye no ne ko na wo so ma be the same thing so the fire no ne ko dia wa do something fantastic ye ka tro ni pa bi ase nia wadwene ne nanu free say nya agyan na unya na abaye nso a fa ye ni pa kro de ko ya kwai ko
Abrantia no odwen adamfo ne ho na se do si dwen ne ho ne na efiti adwuma na se na adwuma no koso promprom obu ne namfo na no wosika na kwase a eno nem kuma se monten so ama ne metri so kwa bianzo na me ya na me wogidie kese se dako eni pamfon kwa wo mikro ma sante mampa abrante bi na wokọ abrochire kwa so na sa busua no omo ewosika pa omo ye godu ho adwuma jewelry na ene uhu abrante no wa sante mampa awure beko adenti na meka sa ye nyina ye tie sompa ni nwa ba wodi na kire ye ne wo fa ase obefa no konkran de ni ko share business im ni wo fa no ekwai bi so no nadwuma seye nadwuma na seye no bedwene ho a wonte ase obi e wonne wo yi ni passport to emu aye ma second wo emu aye ma etika ne haw ne seye bibi ti no wo fa nadwuma seye no wo fa ase no ni wo fa no ne pagya no ene ni wo fa no odinani akire wuram menka no saa na okwafu mu atamu awokoro no unhu nipa tamu awoba no unhu nipa nenso so ne wo fa ase no won kranya wadiye na asem no nkire mu nyina ne se ne nua ba no na abɔ ne ba na nso se ma onfi ne wo fa no ko na ene ahia no ne ho akire no ene ye wo fe ti akwakoba se ene die nipa bia ye nti no ama nipa bi ye papa kwa ne pa wo mu enuti efotu so me de ma odede bi se emfa ho ene mfomso bi obi aye wa bra waka wa hye koko wani mwate enyankopon one hye bresesafo ko 05513131 05513131 0548 na 31 0548 na 31 hello hello 0551 hello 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 Promotional yeah baby afrefre udin Promotional majo so ebrukata che baby afrefre udin me patro me se te na se ya premi kofi fofi yenti o so do ya ya mi asaya me na kowai ene etutu audia ba no na ucha mama akutia no bi ya ni ya won fanya me no enko emo areto ene everyday ozo ya misha no okay hello hello odi efa ye me ko me na me mu wo hello hello baby afrefre udin katachie ma Jones ebru papa yenti o asembe ya yenti hello meti o pa yenti wa asem ni bi isi mi ka se for the yaw no mi ka se ma ko ka ma se di pa na ni bro di pa ma di da di ko ni se di ya di so di da bo chop di se di ya di ya se ma mi ko ma ka ma se pa ni se ya no okay hello hello baby afrefre udin mame ozo mi ka se ebu akwa mame yenti o Ikwacho, atema na yimi model bed in fact. Waka Asem Mpe. Waka Asem Mpe fi se ni boa obi ana oni hwe ni pamadie. Na me fa ne gbe ata me so no so emeye adwuma no ni bi na mi ko problem. Se yenya mi a adwuma na meye ni fa ne be ki adwuma no ko afi se
na aso na akra na me da ho di ya se obi awo sweet and ko appreciate the girl so na be ya wo no ma ebenye die adi ibenya problem am betena fie kakra I was saying ko ke machi na kakra ka ba mtinye di ya trade ya adi obi ni kakra mu kakra na etuna ni bebre ya na adwuma no waki no no akata tin ho ye ne die e wo bisi be nyame a ke di anka o se medwuma no na me de tena amakan o de aye me onko na weto e wo nyame nsem na me hia mo pan ne ne no putu amode am fire me na ko e tietietia hello baby afrefre udin hello baby afrefre udin majo so detio hello ya besrese ya amamu ntie mu ho masem da bia me kan hello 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 Timeka This is Sompa. hello majo so baby afrefre udin hello Otimeka bacha wanto ngaba baby afrefre udin yenti o bacha hello hello yeah but good evening majo so baby afrefre udin I'm a specific so yenti o wa from kashowa no okay but it's on program I did you or mistake do if our phone internet nkwala na yin na ya hwe ya maamo no obi o wa e na hwe se wa ye den wawo keke no so na ni nkwala no won so nti be ye den na nkwala no wa ye den wenye be bi pepe se wa ye de watu ya hwe wo maame na na sa papa no me de dia me kase me bi ta ma me wo wa de maamo de men di me ni me maamo kafra hello hello baby afrefre udin your face oh down I go to the salon me dey disturb boy no okay yenti o me the year so na me well ade ba ko pe na me dey me ni atoso say but the oboye diano you can say why you dey ate me because Bible says we say we the right here but mama left to say the but we here papa I'm saying why here I won't expect it at the BIA too. Like I said, I'm a minica, between car, almost 1.7 billion on the car. European can take a driver to car, but the miska for man. The car on the theater, like in the car is in and everything here, minica. That doesn't mean say, like I say, can also be taken to car, and like I can look on the bra. If you have a point, when you have anything with me, if you have a letter, maybe I will be papa my letter you are but you will be that when the remember brother say people put here that we will be them bad man no the papa the way man expect to be big that's it no okay hello last caller hello baby afrefre udin when you dey man me fresh balaga yenti o when they say me dey Haji ani ana ma kilo wa jilo na mo obi amana to car wa ntimi anchiaka so wo bi na dane na tie ni na mi tie wie na kwa koji car no wa kitu na ma ni na car ni oh no ani sa di amana ni car no mi ko ma wo mo to yi na da na mo to papa me ye okuro ha no mo ogira ni mi biro mi ni ya mi uto bi mo chire na me tre ho a chire no na me to kwa me pa so me na wo ni tano ni wo ni tano ya la so ni ya janka ma ni tano nti se ba ye atanfo o mo na bo mo na de o mo di ye no amma me se na ye ma je se mi da bo ni ta me da bo janka oh kana me ma je tie me da se
No, okay. Ogo I said one not friend. Yes, me show. Me throw a bomb. Mega bossy. Me tell Luma dear, now stand there. Walk come and let him go. Into Yamishira, Yamo, Kessie. Mamma, you want to present to okay, Hajia Alima, Mammy way on far Asem Mpe Nipa enia gro crack. Me otete tuba for a day and if you didn't so quant ya meboming tabamu, menam soro, mesai enam form. You will be catch last antima, will be last antima, Juma dear way so, way and Sompa Asem Mpe Nipa no, way and the Viasman in Asia, ye, as this is my poor man Timmy once if I'm dying. The local Naya Diajo, I'm a Yoma, I come pa. My catch will be answer Juma de Jumakubia Tawruma. And as you see a cassette team of Tusamo air bar, or Mantawruma, and you be a de Besemo. Aboagye Mabasu de Chasu. Sana Kotosu Krama was Patasu on the floor yet, in Nipan and Manasu is ho. A Jumakubia Tawruma, and Asem Mpe Nipa. Ye to me Eddie Jumedi, a bro free Joda, a cosinifia da so. Yako computer so good, Emresia. Yaw boy, yaw back Sompa. Koko ya bi betana no so ma me je me ho enje ija me na mu jan ko na fi executive me to mi plan fa me so ntana se na so mi sia dan fight okay afwa me pa you na so ma ide ma de na na bi be ti asade tiri boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenye bi wo Herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen e wo 0244017556 ana 0266593330 FDA adie nkrato yi atu ebi ki abagose ese di ni tani abaya no men di mo ebi ni paso eye die paso esa do bi abo mo beji bi ni we paso abo mo beji bi ni we rana benu bi o paso abun mo so mo beji bi ni ti fifu e maminti ana fufu e one more we we one papi paso ti fifu e maminti ana fufu e one more we one papi paso no miyansem wonto manipa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Adi oi honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture and edusa herbal capsules. Who's a down complaining with Sicily cocoa? Epe antiwakade. And you jack a sepan and ne. You could degrade. And yama money mema. And your cocoa Sicilia redrook a sepa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. And my member brand. Na a yemay. Na. And you see, I was saying, me Sweetie, may you come on, mammy? I drama. What does ye? A ye chima. It's a living testimony. Corner Judy. What yeah, damn. I just happened for 1 hour for down for any the only fear to me. FDA Aji a Jadi and Kratui Atom. Okay, yakwa yanim ten de oba no anya atnase
ma me mo akwaba oba pa bibia bokọ de ye fra wo sei Asem Mpe Nipa firi ne baaye Elias Maame Tamale me firi ebo ho nkode ebo wo se ye fra wo sei Maame Tamale Udin ne de sei me de afie Nyameche Elias Maame Tamale Mepa chan me free me think ebo ho kode ebo na de Tamale de no me fra Tamale pa cha ho na matena sana me ba nti me bedu ankola ne nyina afre Maame Tamale ma aka ho ti usi bo ho na busa me di Nyameche ne kura hu na mu Maame Tamale de akola be so nsa de wa be so tena Tamale ho achi pa cha o ko no adi mfie sei pa cha me shrank me ka se na ma wo me ma nan nyina wi nti na mani afika kra die na do ku sa Tamale ho pa cha sabe adwuma ene de me ko ye te se no de Maame Tamale no wagye atu me pa cha eno anom de frame wo bo ho patam ho de o ka Nyameche ko obi enim na ayese mani bresem ti enam de Nyameche na ka ho ansa no so ye mikrum de obi enim nyina ye tie Sompa Maame Tamale nwumiri wakosem ne se ane be da Sompa Asem Mpe Nipa makosem ne se ni enya nyuru ba bia na wo besu yi makosem ne se me ne me ba be ma na tie akola na nyamfie aduanan ba ko 41 na mu kan kakra me ne na tie ene me ya wo bo ho new site grow my first one achi enti wotimi babo ho na me ba na ne gie nyina ane se ba bia agudie wo no eho na ya no kogina se wo musa na sema onka bibia nkyerɛ wo busana sem kra opa na wo bua wo opa onkasa ne die ne yedi nti wo ba ebo ho betena wa ba bia omoto spa ne ba bia ye bɔ nwom ne ade a edu anwumre a osa ba fi me na tena mfie be nsia na sesen na enna afrase ena me hu sa ade ne de asie no ne ko yese no mo ye rare ti no afri ye house new site na babo ho ti odi rare na chi no wantimi ansa ma na chi bi e ma meeting so 3 days ene be hu no from simple yan kan yasem ma me be hu no tapia ho nti me de ne kofie me nya ne kasa kire bebre e ma ne ka kire me se mama mate ti ampa no achi no onye obi a bi che ne yeye onye obi a meti bi achi je se ne woni asem nti okọ no aba na no Friday and was mama on so that empire asiko ni Roman for okọ brother ne fiada kwasi adam so okọ ntina no fiada no ka cha me se mama me se no mo se me kwa asore na mso yu eno me se kwasi atwa so brawo de me kai a ma me kasa awai on the TV so me pa cha hai e ma me kasa awai se ye de def ebuo ho dia o pese obetra onyum ni ti obetra wasa bet ni nyina mu no se wa ma na dwo be wana na atu a ma chetere mo nso obopo no mama me so ma ba ne me sore me bie no nti da no a eye fiada na o ka so wo kwa asore no sa ada na aso ne adeda mu wo ebo wo nti wa ma ye no madwene fama me se okọ sa bia ho na kire se onu ankasa no ba bia dede wo no ope ho se ye bo nwom e na so wa rehemu se de ye obeba beba fi kroba o acho eno no kroba ene se na no fiada me ba ne kra me se wo kwa aba are me ba na ni mu na wo twa aba na bi okra wo se wo kwa yi o so wo kwa asore aba ti de me dwene ko se emuda ho na wo mfira asore ma ene de owo sa emura no ho yedunti amama ahame se otaye sa nti mama na ahame nti ade achi ye wo yare ye di mfie be sei dadi wanya 41 year nti me fa ne se ebe 30 years na 35 na obenya what the ne hospital e pa cha me de na hospital ankafo na menim se bibi na ha no me de ne ko doctor ne kire se na dwene mu na dwene ni mu ombre na emu akola no bibi sha ne so pa bibi akola no enti o ma ne ubisa ne se e dia na ha no sata me nam de ne ko one ne sister ene ko ye okay yen twen kakra wate Sompa Asem Mpe Nipa no
we didn't for you to so enche na result so beba na birthday ben one say ye kasa adwim hawa e ya de bia ne so ya asem foforo kuro ba dako ontumi amma ameduru fie ya kwanya ne Kitima Herbal Center entwetwe komo simadu so emra sesisei na Kitima Herbal Center medical culture tifo ni ahwefo nyina se me Oforisuo Aboagye o kase ni ne ho adanse ye nyina ye tie Sompa pa afise Kitima no senkyere ni bia kektecho be ma time o ye no enne enuru bi odi ba ye sister ya de no na ano tene na ano hye o se na wotwemienu pepe sister na wa honhono no afedie na wa kama oba kura na yimu no na ni nyina no na Kitima Herbal Center ene yes ande no doctor mema wakwaba nya pani pa bibia bokode nyam yadumu bibia ye kama ese die Kitima kotofoforo amoba nsuo mu ade amoye no ene adanse amanfo di fa monya sankito doctor Kitima je ese amanfo bu fa so pa aso mati ase because die beke bia ye adwuma enuro su die mu wubi sa pepe dia na wo ma hwefo ne atifo nwumire je ma ahwefo ne se ya bompa ya wie de ne ya ka cho bia se Kitima Herbal Center je ohun se ya ba pe ade adi ka ho asem ye fashion because na Kitima Herbal Center ya de ya se abo se sa fashion na duro no ebi ni Ghana gise Kitima agise Kitima ya Ghana hanko ene ya bibia mu nyina gise Kitima agise Kitima hanko Asem Mpe na meka kire na obi anso wate ase hu sa Kitima wasem na wo kan ase edi wachi gise wasem na wo kan ye no kure efise yenko na aba na abeka kire amanfo se sa yale aye gonori ababa so na gonori kenre no eye yale aye de wo na ye yale bi susu a esa aye moa enti sa moa no eba ohidie mu na se wanya adura ebetima kum sa moa na odi yale no bekowum anu nti ya di kaka kiro se ye wo abofra bi wo ha ye wo no a enam se ne maame di gonoria no awo ni nti no ye oba oni be man shiada na so obekọ doctor no doctor be ka kiro se infection wo no so sa akura no ubo se sebe na sebo nka ration bi gugu no na wodi ehun nsem chese bebre enso no be ma enada na Oforisuo ye sa obi nso ho ayo be ma na yawo no na be ma na yawo no ne be ma na Nyankopon de ball no na nam ya le ni ti no ne be ma pie be nsi entimi nyini biem Sompa FM entimi nyini biem sa na be ye sa mpo so de so wo hia Kitima Herbal Center ni ama na duro ama mo na mfi ni mo je ne ma be ma na nyina eseti hwa no na no na wa hwe ya na se be ma na nyini sa no de onya ne de enso kakra na yeso no ono nso de no akoye low spend count ono na so one be ma ana so ono oba hia na sa da nyame be se enye ba no ena mu se na kwa nipa no kwa ni nyina ama ni ti no one oba ni nyem ya na nyinse na sei hwe kura na obetimi ne oba na nyem ama oba na de na wo ba na so akura na obeba wiase no ebia na be se ne yem ade kura na amfom yi akura na otwun mu tan obeba wiase obewu ayansem bebre na hwe ya no na wo ti wono mu ana se wo low spend count ana se wa be ma no otumi sinsa no hwe abeka se wo hospital ama doctor aye bibia ma ho na me ka jo se doctor sa ya le doctor se de won pe kura ne se aye ona de akọ doctor ya wo won pani en de chese na afi na mo ni wuro awidie mu nyina aboa ne de on pekura ne se ya won pani afi na obe wuro awidie mu nyina ano na wanhwe ya okọ wo pani na obeti ya ne se ayare anu kura no ye wo black group bi ho ma wanhwe abeka se yare ne hu biem na no na wo se abeti se na de pepe obeti wani no na abe ma no nyina asa ano na wanhwe ya obi beka chro se bra na onfa aduro bi mfa ho ana se obeye ne kase ana Oforisuo ebi ntimi sida efise saamwa ni wo mu no agise mo ni nyina afiri nipa ni widiem ansa na be ma na itima ye be ma Kitima Herbal Center ye na ebetima ma gonorrhea powder ne boys no na wo ba na se ma obi na no ma obo se mo na wo widiem mu nyina abewu ama sa problem no anasa obe ma na ye ketua no obe ma na wo timi fanye hwe no ni nyina itima ye kama eno ye kan sa no se sa aboa na ye kan asemo
enye obema mu nko no tena ho obetima tena osisim obetima betena kotodwem na se obetina kotodwem akọ hospital e beka tro se odompe no nyina awe amana ka kase obetima kotena wo na ase ama wo na no wanhwe a wo hympaboa wo na ase be yetufo mpaboa no kra hye wo kra wo hu hympaboa na hye wo o tena wo na ase a okotungo so egu ho no ma Oforisuo wo honam nyina be ye hye firi ofoma akopem osoro wanhwe abetu America accordance ni bi wo se obi na aba odua okoya to wono so wani aduro nto beka tro tampa oso wakokọ no ono ana didua no bo ya susu no enim hotwe Oforisuo amanfo pa aba no dware aye ko dware wo mo ne ba bia obetimi stam na aduro ba o se yale eye me bet 50 years ni eti wo kana ye no kure obetimi tam na aduro ba ma me bi wo so asasa ama ne ba kura no ye ne ya enya asem keto no Oforisuo sa yale no ade se kuma manfo pa no se onya timi furo e ba wo yam ha woni me no mo ba ba ye enom ekaka se wo e bia oxa so ba ba tira mu bia me pa chawo obanu mo sa wo wiase aduro nyina enkoda wanhwe bia aka se wo sa aduro na woni bi na se nyame bo enkakra na se obekọ hospital no doctor beka tro se onya oxa na so asudi no na so go ye mama na ye kakra no utanya no ofro ba obo obedru obodi a me pa chawo wanhwe beka se ye cancer anhwe be operation na se otimi ma ensu atimi gina nipa yam ada se oye oba obekọ doctor beka tro se ensu gina oyam ada se okidi ho otimi ma ensu ko gina otimi de ne sa ko kan okidi ahwe abekọ doctor beka tro se kidi na se enti ko pe fufuro se oye sikani anaje fo kura na otimi nya kidi ya papa ana se otimi nya obi de se odi ba be se wa Oforisuo doctor no onyi dada no onim se muwa no wo ho nti odi dada no se wo be sentem enti odi amono no ebesa kan dada no ho enti enum se dada no se no na onya years bi abrawo wadwen maso Oforisuo se aboa no ofuru yam na kakra no so otimi wura otirimu a hey ensem a ode beba no sa aboa timi ma nipa honam timi popo kosi ne nase infection mu ano obetima popo honam nyina ma obehu nipa bi ne honam nyina yekọ obetima akwose oni obi ni ani popo obi am sei ohu na horote obeka se wono ewiase nse nyina wono edema no otimi kotina utirimu ma utiri nipa etimi bodam Oforisuo metima ka tro se yewo odi sei president bi a oba wiase a sa president no ono ko ono onyamenta de ye amnofo ko hwe ye no na ne de ne ye syphilis na so montima anyi aboa na infinity na kitima ya ba center sa oba na se de aduro no ma Oforisuo ade ehu ni se ya de aduro no ma obo se muwa na omu wo widie mu no omo pro widie man kasa wo beti se muwa na omo pro widie mu no wutiri nyina yes wo de achiwade aka wo de achiwade aka muwa ni nyina ewu na titiro ma HIV aye mo de ane de nka ebi de etimi di be se 1 month na mo ani nwunwi e woni video HIV amuwa no o ma ye de mo no amuwa no se ye de ma ma ebi wa bosome na amuwa no mo nwunwi emfiri ni video mo nwi enya asem ketwa enti ye kan sa nyesa bro ni yedi ye ko hu ma me bi ni kura wu aja no wan yi aka ono nko ma se abusuafo ni nyina po no ominu sa nipa no kura wonye ye biem Oforisuo ya de aduro ni kan no ba me na hu se ya ampa Sompa afide na abusuafo no e ba no nkyai mo hu se ampa se aduro ho no eti kitima ya ba center sa ye ni ya ka kire obi ase se wo yale na se eye bibiti se yale ade emuwa na de ba ye de onum ye aduro na ye de pada no ma wa ebekum woni nyina afire ho no ma ho atom enti na ye ka kire o se wo HIV a emma owie ho kura se owie ye no ano no ade se wo ama kitima ya ba center na ye ya ka kire o se titi wo no Oforisuo cha ya lewe no ene secret session no tete won ye tete ni pase ni akekere no ye sane wa emuwa pa be firi video maba no na no odin ene nyame ama ye nimdie se ye ma wonum enti ye be mo anum aduro no ama mo na aprawu e wo video ma bra won fa wani enti ye number no ye di tudwa no ye number no ye 0246 91 17 0246 91 47 17 0539 70 68 81 ye kanona enunko ahwo adwuma ne ye o ne ye ka kire so wo okidi problem anase hepatitis ena ha omrebro mo nsem me pacho agise kitima Herbal Center de ntia ye ka kire so agise kitima Herbal Center ye ne betima mo odura ma muwa no eye muwa o
Emwani wuya no bi ka kire so obetima tu hepatitis ase a oboa wan hwe na se bia wonya kontuo bi na wo kwa oba ko tena ba bi be taboso mu miensa na yare ne da wo ho oba ko tena ba bi wan hwe a obekwa beba no na yare ne da wo ho na wadwuma sem no na nyina sei Blakitima Herbal Center la Oforisuo hepatitis no anaje ba ko pa ehu pa no se ye wa wan hwe ade ko doctor pra wo hu obi wo hanu ma ye na obo se fon wan wo fon oba ko doctor be ka to so ni yare kro obi o ye na obo nse ne bo na ne fia no e wo bo na tutu no Blakitima Herbal Center obi o bo nse na apoto na apoto obi o ne nasi atata na fu ahye me se bra wo ba ya de date na beto so mre bia me ka kiro se obi se wo agi usika di na so hepatitis no enko na da wo so a bra Oforisuo anim hanom na beto ntia tie me ma ka kiro se me ntia to no enye busunyo obi otuntia no akodiji adem se we de enye ne me ntia me bi pia yententem tini ya ka kiro se Kitima Herbal Center ye duro eye adumantem enti wo so de chinye se me ya le we de obi frem ya otimi ka kiro me se wo na wo so wo duro no me se sa ya le we de me nyini because ba bia ma ko be Ghana ba bia hia sa ne ye pe no o de wo ba na wa ba kan de o de be ma ye o to ntia me nka se me maji u se you wa o to ntia na ba ka de o de be ma me enti tutu America na bra Sompa ha na wa bra ba to ntia na de o pe no na wo de ama me Doctor da ma me bi frem na o se o na bo na mane se minu ho danse ti ma America na so asem no kore ento sem sa bebe ya papa be kan ya ba Sompa kasa enye bonne o se si no your master tape kama okay o sign frame no Oforisuo Kitima o dance die Oforisuo me se enani 3 days ma me bia ono da ho no ma se wanyi nsenya ma ne kunukura adwane agya no ena che se o mahu se be abusuafo ne te no no mo bobo na fu no wanyi nse ko be se bosume be se dumiyansa enso wontime wo me dia duro ma ne se won fanya aduane keke wo de ye nkwa keke na di Oforisuo wo de ye nkwa ne dia 3 days ya na eno ma ne nam so enti me na me ka kire enti se oti wonu mo na se ye nua ma no obi wonu mo be ba nche no obo nse na ne yem ye twa be prensa ni nyina wo se me ko wo ne twa be ye ma operation o ha ho Kitima Herbal Center ye wo duro ye wa wo duro amre a o ba na se ye de mawa woni sa problem wi ye wo yale bebre ne ba ha no ma na ni nyina na obetima ye de aka ya ka kire se ye wo pressure duro o ba na se ye de mawa na se oti se bue ya de obi kura ko to ambulance ma me fa chawo de yiba ko pese ne fatu nanum Sompa Kitima so wo bugu ba bia tutu America bra ne Kitima Herbal Center ho ne ma odu abedi no mo moja ni ama moja na dia fulsane ama honam na aye dududu no obi akosa yare so wasa yare free o mpa na so de wa betele free and so stay abusuafo bo na ebo ho ka Kitima Herbal Center wonante akura untimi nante yi wo ba na de aduro no ma wa ba bia wo duru bia no me pa chawo be keka ho ama me se obi honam pupusi ya che no ho woso me pa chawo Kitima Herbal Center agro bia na se yare bia na me se Oforisuo ye ba ya no mitimi hu se yare akese ne de dempa ne de breme Kitima Herbal Center wo fan me pa chawo ye Kumasi Abu Akwa Matedi Church ya ne turubu akodua school no ene di nhwenim sa wo hwe na se wo hu ye ne a ana wo duru ho na wani ye yontotontoto a no afa number we aya 0246 91 47 17 0539 70 Oforisuo obi ba me ho na obeka kire me se okọ doctor se ne nkwam wani nyina asa ai bi ni mu kura enkom wana ode be wo no na mka che o emo wana na agi sa nkom wani nyina o de bra na emo oduru na se emo oduru na so wanti manwa enti me siraw me se ai enfe she duro de Kitima obi nyana se maka che o se ayemu a enti sa mu ano e ba widie mu a wan hwe abeka se ewiase anase o de o se yawo opane o da ho na spiritual knowledge anase problem bi na unya yenti na unya time fashion nti unim so de Kitima Herbal Center ufi abaifo no ma ho okay o je duro na fa ko to ufi abaifo na anim ho da so betimi de nsa kan o de be sa ho yare kama ma o so ho aye de okay ato enti Kitima Herbal Center de me pa cha aye dimpa eso tutu America na wo yale bia na de bia wo ntia se bia no o ba no ma me pa cha o benya wo ho ntia se enti me de me number na to edwala atwa e number na ye 0246 0246 91
91 47 70 0539 70 68 81. Kitima Herbal Center Kumasi Ebuakwa. Yane Methodist Church no. Anase yane or the say Tribuako Dia School no. And the day Oba be Pia be kama adiamo. Okay, yane Kitima Herbal Center and na etwetwe komono orofo yenko Kitima ha wate na ne ho dance bi no ano dene sanse papa owunu papa okasimni ne ho dance a metumi edi ne ho dance a waye bia me yahu sanse de onim to no ene pempi yede ne nya twene no ano Kitima owunu pa twene bu akodwe sukuu no na oni no edi ehwe ne mu yekọ nyefa ya de bia enkoda no kekede yeko akoyanim yenim 2025 we are in some doors we are in some so kroba abrantie yi ko we kipianse okohwehwe bo ko to so ba ba wi e to dam Sompa FM ma ni se wo kwa wo ba nanso edi e ben na asie ma me oba de friend no say pa che friend akwasi Jesse pa che na o ka akwasi a ene wote Jesse no kura de won fanya asem na akwasi o ka no mpo na make sese won fiwa o ka wo mu anu anso gina wo na madin wonye basa Debi onye basa onye keka wo ya de ye di mfie sai me se ebebe 30 esire meka se du wonye obi e ba wo de bo hihye ne nse Debi onye basa on kasampo se wo se wo kasa na ye fie nipa na bia asem bi kire ne so na o kana de so ompani akinye wo gina kinya na wo ha no wo wa adwirim ha wo de na so sabia ku sabia nya do tumi dware kam me pa twan no adwale eti ye ka se describe ba no kire wi ase nyina o te sei ye nyina to onye nipa o ye tenten wo ye krokrowa na ya tene trap mienu won ha o ye chocolate color ena ne se atade a hye no na o de pie no esuro ne de me mani bi no se won pe no nti me nika ne de eye short nika na brown and white ne de dem se dame na chalote ena wo faaye chalote ne so black na suro ne etre kakra o de suro ne tre ne bi ena wo fa hye ena wo se wo de be kwa sori nti me ye atade ma no no wo se on pe soro no nti waje form no ena me se ne mi kodware nti won ko hwe ne ne mi obeyi bi o de betimi ahye so nti suro ne de menhu na mo mi ma na singlet ne boxer shorts ne nika ena chale ne na mhu se ne mpaboa ne bebre ne guo be sa chale no ena mhu se enka ne ne ma no nti chale ne hye no black a suro ne tetrete ado yo bi a wanyi atade ama no ono antimi nyene selection o betimi ayi na ne de ne se ofa ba ko no se no ano be hye o be hye science mi hu se wa hye na ye fia na me yi afim na ma kyerɛ se ko yi foforo ya sa ma na kwan se on sha ono mpese obɛhye ne ma bebre na akase bi akosi ono atimi si ne ma nti se wo hye na mehu sa ayi fina o bɛsa hya na mama so akosi na maka kyerɛ se ko yi foforo bra wa ba posifo amane me pa twan ko dia posifo ma ko bo mama ne se yeyi bia wo kan se o tai ko gina ho ni free mu a oni yonko bia ba cho David na wafu Roma for so akɔhwe ho nyina ba try akɔ nyina ko bisa security man was me musa akwasi be wura asore dem but wo pie no man hu no aya asemo akwasi na da TV no so no ye be se ya hwefo ne atiefo eden ya no mo an yesu kire mo yini suba obi ana ni atwa akwasi so bia no be se on fresa abawe na no gidie kase se entoma obi ankoto wo kina no na akwasi ye hu no I notice wo hu akwasi aposifo a oben obi na ye tie Sompa na se fra abawe Sompa FM na ebeko ye mwa ade se fata bi ese ye che obi ano ai bitu bi de chewo 0244 4436 0244 4436 and I say 0249 788 477 0249 788 477
anasa sompa elai bia unim bia no frɛ na yempe akwasi fusu osi akwasi ye friend say akwasi jesi akwasi na ngasa na friend na utipa pejesi no ju friend akwasi a obeti agyina ho onye nipa ho ha adwene Asem for me bano. The madness, I don't form a sremo when we see radio when you come with show. I'm coming more. What's it? Try buy it soon. Soon, one a big room. Your bow than a papaya or yari. I don't know, papa. Ade chi na member shoes brane pass see baby soon ne nam ene ne so jore ma me na akwasi wo yire me pa cho de bi hu no bada wo nguda da bi hu bada da bi da na ise nyo ni pie sa ye ka bibi me ni ti me di nkomo me kai sa da bi me ne wo hana me se wo fa kwasi me twe ne ba me kyerem so fa kwasi me ba ne wadi nkomu me nyo ba bi pa sem so ba wa mia me ba ho ka o hwe me se kom obisa me se o wa ho odi bi okoye adwumade ahwe oba oni onpo ba bia onpe hawo akoma body se ya no ka kyerem na me just akwasi ankasa no wi aso ba o mi tampon da e pa cho de bi ma de pro me mo me chere ne se kwasi me ko pegela bro we di akwasi ne di oh me sigel bi amenya no o ka chere me se mama me so enha me mesro me nya adwuma me ni ahoden so ti ha me e bandi ni ha honi asebu ebo ahofo kodie be bia obi abehia me dey ma me tabale na kasa yo mu mopo wate na mo hwe me ba ne ba me mun ko me mo ye be say ahwefo ne tiefo kwasi ne da TV no so kwasi ne huni ase ka obi a ke so wa dream house anu kra na ofisi bi ko ye basabasa so we dey want tesa a chinchin no ko obi akotena fia asem producer ye ma panne ma mesimrem na akosi jesi ma me isu awosu no abreko Sompa FM ma me kwa koma to ye mu ate we ni Sompa Asem Mpe Nipa no medical card to say entoma wo wi ankoto no bonsi e be pon program ni kra no bonse amanfo frɛ sɛ yehunu wa ha yehunu wa ha na mogidie kase sɛ bebem sa the nation's anchor ya na ahomte ya no aso na nso maso da ahomte ndino atumle bi na ba ne sa ya na ya de bi atu ye hofo na ya kyekere ye ho nso re ade ada bi ameka sɛ ya na ya sɛ obewo abawi ase na nkofo ne ba no doctor no free UK aba ne ba no me oton ayi wo central market ni nie na o de ba ko anka brane sei na yesi yale bi sei akoye no yale we makam sei yale we ene ani fura de kawrade nkumbe ma na onkuminto nkono membe o ye nyina ye tie Sompa nipa na ni abeza wo kan no nye no na wo ka ba wusu nim senya ni abeza wo kan na waka ni abezo ye nya no na wo ye unim zenya ni abezo ye na wo ye we ye de bobra ndi ye besere se kwaku opeso obafie so na adwen chense adwen na ka chense ho nye fie ba bia kwan na anam so nye fie o ade na ye fie ho de nso na de na ekọ na chie no we ye se besin be babo ndubo mba ya sire twedi amponza ma na ye de sa ade ya wonyu ni wa njirima ne unjikafo mfirim because ya na ahomte we ba yo ba tan na kana de ahye ne yemu se je ye de ya ne dia ntu ni we ye no because okra na de wo fi nkakra akra na ni ja na jiri kakra bi se wo yi na ni kakra no wanyini no abetuma ya ne obe ye no be ne akwa ko fa ba we want to be sure no great nyanze kwasi ko fi wa ga se na ni fi we zone ma me so tini so na de
ndi best ra dum fo so money atwa ne so mo nko ye moa na ye de no to nchen ne ya Sompa nyama bi atiti sei e masa na abrabo bi odipa so wo bɔ no ya no ahwe yie ensem atiti sei nti chiri nsem wo wi ase edozo ndu no bi ediri wa abrabo mu a atoto akwan yie wo bi wo a obefun no nya wo no de beye wo de ka koye ni asebe ni hu ni asem na afra akofo ha obi di abeto abrabo so nti na mse hia obi a wasetena mu a wonnim ne nipa ban nim ba bi ofiri nti no ene ni yie de tumi kokko wonim ne ko basa china bi eniama bi sei ekoso a ebi amfa ofie anaza amfa abobo ano eye san etimi so tu obi na ya ka atwa se wrade de hwe ogidi ahe nti ze no so ko basa na wakora wakoma se ne ya be ka ache ne maame no ahye ne ho eden sebe obi nso wo bi sei ya ka abo no prawo wo hu no ene wo hu se sebe wo na mo kora na ngode atete ne wre de basa ni nyina no na ja de aye nkura nhye de ama ya ho se eye yes bi ya nyame pe ene wo ye but ne yira mu ne de ya gidi ye pa se won sabe tuma kan abeda so mpa fidi feel the heat Sompa FM Sompa FM kana kuma ntuni yam ya wasu na ye ma won su bi yam because ni su ni be pepa enton kozi se yam pun dwumade na kwa de aba ama ani da so aba tu de wa akoko bi a umfirifi no mfa mudiam se obedura obekuma ma na nya biawe na ne fie ba ne de eden ya ne sabe kana de na emomunya ne bi ma ohun sisisi ekọ akire to no abehun kwan foforo befa ade ne befa so ebeboa no eja ne se won komra de a adunum ha ya de ne de yinikuma ene ye nikase da ekasa kire ne se won bi na maaye ti na hunu se okoba no na da mpanimfo be kan se agu na som se na de okọ amemma no ona abehun se enye ketwa sa kwa ne se obesi kwan so a wontimi mabiem ndi otimi bedru fi asumdi ma se de bisi pen no mo hunu no na we ya ye ni mpede no so no na mo hunu se bia du na no odene di kom be fa so mbe kura no be man ni pie ne sa ne ma no ho etima ye bamba ba ho no ma hwa ye na ne ma akotote di amaye na ya we so ye nyina ye tie Sompa nti betimi so mfom na nsi fom because da fom se ne de wo mo ni ye de na ene ma timi ko timi anya ne se bia heda nya yi bi enti ye ja no ofie unya ba bi de ne ko don de o mo gya o mo a bi o be ba no na bibia kokora aha because ye nim kra ye nim asofo mpanimfo bi yesusu so nsofo a abodamfo kodiwa omtimi bafie normal mane ma kotote enti onyan so mo mpa na mo bi se ntu na nkọ akiri se de bi betuma yeye amana wale kra na wajai se o se wo mpe na wo wa emre onya bi onye obedi na oni na kan de ya akwezi James Jesse sunye de ketua kumasi abonten so akosi Jesse ko be Jesse no ko ba Jesse simprimu Jesse oni ahodene ntimo oni je no kra on pene ho asem bi passe bia o so oni ahoden no go fa ne to no dwonso na adiem azero tie so nka ho ahoden o ya bo onye na adiem so ni etranko abusia bi ango kan yo mpa akire no and o tran ba bi no adwe no ndi mene ne ya adwe on tran ba bi ko na asumdi hu hia yawo. Okay, the sciatica expert 21st clinic na 21st clinic na me use yade bi friend sciatica so sisi afasiri mo na kokum na kusu na sintim yade ye papa na 21st clinic wo de bibidro shon ne tu sa sciatica yade no ase dodo bia na akadem no na omanfofu say yade bi na so 21st clinic ba no se debi we sciatica etu ono kura na ma din we hyeta ye se sciatica bibidro shon eno di tu yade ase dodo no a na enya yaresa de afri 21st clinic sa no ni nduru papa ho yare bibire bia de afri tinwa no kosu na ase 21st clinic se obetu ase ade amamwo na ho ato no otumi akonnwuma so 21st babies no so ho oba untumi nwa brai 21st clinic obama ba no waturi onya bia to na so laboratory scanning fidia hudu 21st clinic na 15 branches and wo Ghana member na nsanya o ena yefi kuba ebese ko South Africa sciatica ni ekotu yade no ase nya asem keto akora na ye wo ahwa wone Sompa TV Sompa FM ena wo dan ba kum e wo ahwa eye 21st clinic wone Sompa TV Sompa FM ena ewo edan ba kum e wo ahwa fa ko eto nwia no
eno na ye kire wo no akira kwa no eno no eno ti se wo ba de a wo si ateka ne yade bia no fo ani kire mu ewo ahwa kumase ha no obetu ase no de ama deku wo bo ase so wo cancer quarters call junction akra so do me market be hu no sunwane kranza tachima 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 eno 21st clinic ne ma frɛ wo mo na ne wo mo enhyɛ da enim komo emfa yade ho odofo say ye risk an ye decoder no de a na yatumi anya sompa ye programs ahodo no ahwede a enkwankwa no mo womo scan ma dodo no a na say womo frɛ na Oforisuo Aboagye mu TV ne ye nyamo sompa ye nyamo mesre momo ensa risk an ma mo benya no kama womo ye kire womo so womo risk an no womo nyina risk an ye no omanya ama sese no Sompa TV ani da ho bwembwembwem a omanfo ehwe ye de anya akatuapa o enu ntini ye so riskane a osu ubenya akatuapa Sompa ma akatuapa papa 3 Herbal Center wodi adu papa bia badwa so etu koko ase 3 koko asus koko master sa koko aduro we no omanfo dodo no a do mo wura to so ofise onu matubitu koko na se deku koko no na kwasi broni frɛ no natural pass ahomete yade we epoma to untumi ntrase ye eno na wotrase no ahwe ya obeyin from abone ame atotu din basabasa 3 eco capsules koko master na mekan fonam de ama uja onan moja firimu ba koko no a udwade eduruba bia honam ye ohene honam ayo bisibisi wani suso ayo bisibisi a oje so otocho kwa no pa ewo mama so ansan wo ma de koko yare fonse na so anu ye wo ho anu ye any 3 eco capsules koko master ye kopebi na ye fantu ye yade koko no ase kolina ke ba dani heba misi ye ba apidan koko a ubenya biato kama 0546107107 0546107107 akontusem na express group o ye fi akontusem enkoda express group ye koye walatu asa obroni kuruma pesika baba hwe abusuafo anase suku ukosua nwoma na odi aba kurum abaye adwuma na Ghana anya so faso ene express group anu yie no express group sa akontusem nyina orofo se ye bakuma se apade a ye betumi enyomo office no asafo labor runabout akra atema isle gontakra de sunwane tamale bibiani express group omo adwuma ewo ho yemfre wo mo ewo ahoma we so ne afia kontusem emfa koda wo mo 0249300448 0249300448 express group and Americanfo na mediama no Dank Natural Healthcare Complex Dank Natural Healthcare Complex na medewo kro no orofo dance tie papa wo ho se ye pa dance ya no odene pa ahoto a eye Dank Natural Healthcare Complex Dank ba ye mfie du nani nanim wase da bia da otu amanfo yade ase e de mawo mo enu tiro amanfo dodo no ekoho no o matu ne din ahoto fie no ifrise wode abibiduro so tu yade na se deku a ebi entimi entete enkam kura e de ba yade e na ye wo eye osa na anase nyudwo yade struku da fom tim ye ko Dank we yade bibire biada Dank betu ase na wode amawo wo pachi number 2 Wani City Life Herbal School no ene bo ho pe yenko Dank ho ya dibibre biada obetu ase na wodi amawo 0244017556 0244017556 anase 0266593330 0266593330 Dank Natural Healthcare Complex ahotofie ena mekanfo na mediama no yekwai na yemfa ye yadibia enkodano na nyoma enkonkan Tabita Clinic wo frewo Tabita se menkanche o se hwe edimpa de obi pa sanse omanfo dodo no ode ne yade kodan Tabita no otiritu ase e de ma wo mo Tabita Clinic na anwumire wo katre madam anumin Tabita se infections na anase prostate na diabetes na ko akoma to yam ma yade bia mohu ma yade bia ehunu yade bia ne ho ani kwa so ma ne hunu Tabita na mekanfo na mediama ye ko ne kutu yade ase wo Tabita Clinic was exclusive herbal treatment you na chese na duro ni nyina habadru Tabita na se menkan kire wo laboratory ne scanning fidi ahodo pi ye ko Tabita Clinic ko ya fa so obedidie obekire amanyoma SP esita ama na anika sema wo mo se shawada ene wukuada bia no free prostate scan ene oye edema wo ye kwai na ye koye na ye yade no so enti kumase ahodwo da
junction Kumase ahojo daban Cindy junction ube hunu popuni mantam propomu kranso nyane prade takwa ube hu Tabita clinic ose meka nti ose anopa nonso ekosi anwumere no 9 eno ye na dwumadwu da kosi fiada Tabita yenkohoy 0260196219 0260196219 Tabita clinic na meka fo na mediama kekede yekon akoyanim ye akwasi Jesse na adwene mu no da bia na adwene kire no nye ho nkyire fie kwa so da bia wokwa wo kroba neso arehemu ho se omanfo bema yehu akwasi Jesse ntoma wi ankoto se de mpempi da bia meka no omna samwa Oforisuo bema ya maami asem a ode ba ne bai begidi ese obi ofi a onte maami ase e wokwana yenka ni wachi a panifo so se agboye de na obi antoma ago nso na de edu mebi se Oforisuo ya na ahomte kakra so hwe oba sebe bema yebeka no se na dwun e kan sa na yebeka na oba besia eye maami temale meboa maami temale na no meti asem bi na oba besia sa onso ne ba ene na wayade ene ode ne koto asolifi ode koto asolifi no ene ko wie se sofo ne se ne ho ato no to fa ne ko fie no ode ne ba ne ko fie to ode ne ko ye ne otu ne ba ne force akwasi ade a wo ko ho ade dambo bere wo no o ma de yi bi no mesrew twon furu na ente saa na wo san ko ho na yade ne san ba minni wachi mfa wo ko ba bia bi mabre bante jamate anadwo da wa ne sa trgae na dwe ne sa trkae okuma amen okuni mame okuni mame no okuni mame otwani mame ni ti ina meka Sompa Oforisuo nte du mame kase me hane din sa unim se yade we na ye ka no enyini se wa mpa no aduro na meba kroba meba de ondo onye din oye din wonde onye ne ho fi ekwa ade a twa ade sanye enyini ti mame su a wo su no de na nke fese mame otwe ame kama sebe kwa wo babema na kadachi bi ona ese tofom na ne bay peja no na fedi onu mum na echere ne bay mate Oforisuo ka wo so faso no this is ye ni munyam ni mire sanse mami wa hwe ne bay ama ne sie oje sanate Oforisuo tiko bedana hwe ne enu ti se edu mebi na se ukodru baabi ne wobi twe manso mempre edu mebi Oforisuo wan kasa na wo nipa no ni nanya na wo ya ade no wo do bia wo do ho atwere baabi o nyame ampata obehwe asem ka men kase maami ti sana mi tufo enti na wiase ye program ye wo futuo de manipa no eno ma bi sa ahomete wo be kom ne emfa mmon so wane de bebo wo be kom ne nye kwasa na be makatati se na boso me ko Nyankopon wo nipa se o me amebre Nyankopon mo nipa sa wo but asasi so ni abda no sebre ozo so ogina wo sen onka wobi agro ne be ye wo on sese kwa ye shefa wo baabi enna na dwe na treka se wo kosa na Oforisuo utimi ye krom ne wo ye woni pa bia no te se de maami kan wo ye senja da ko petreka ye hunu krom obiem ye ko hunu krom bi so na sabe ni ho ye fi min kan mu maami ana me but edu mebi ho no Oforisuo ya na ahomte maami shu a wo shu nyina no ahomte when can mema na ese kesho mu be kasa announcement yi ba be ne be manifie edu ba be ma de se tu mebi na yade we e ba no so a Oforisuo enam ni panso ye burden e ye problem we kai sebe wotiefo ntie bi sebe se aponji bi na ko ba si Oforisuo eja kan na kai akono na yitu eja kan na kai akono ya cheche de kalomo kwa ko ni mbabi amewura hopa emema ye mo bo hwe ewi ase ya ba ye nipa ne wo mu
Ofosho be man na as me be ka se bitim ma hye de memme mo papa Fosho wa go se me ka se na akwasi wawo o se debi dabi eso ka yo ba ko wawo ai me na me ka che ai se man Nyankopon different no mo ana sebe mo toto mo ase ebinom ama akoka wo mo a sebe mo ntesa na oba de wutie bia ejaka na ya kono etese sebe abo aka abo no so nya di jaka na ya kono sana ma life tie ana so dwan wa we roba ana wa roba no na ejaka na ya kono itu oba bia no sebe twani wotie bia no benya no so de ne nada no de akora ba fie nso akwasi ye busa ne ma mo so na ba ma ona oba da na we Asem Papa ni ka bema sebe akwasi da so Asem Mpe we nka ne ba wo no to wa nanka kra ne nante nanka ne maami aso akoye me nana enne o maami gina ha ka kire se wo hu oba da ne we Asem Papa ni Oforisuo no men nam wo wiase no ti obi a wo tie ye bi ka kire se o ti wiase na me wo betime me sra to bo na njanka wiade sa ha de ye jisu ni sele ya ese sumye eye dan ye ne ba bia ye twako na mmom dia ye bi paninti ya na no ma bi se no enyama isa ko Nyankopon sa no de ache yen so obi yira na ye de ne beto afidi wo so a utwu mutan do enti be bia kwasi wo bia na adomfo na tiefo na ahwefo mohu mesramo mo de na maami sanka ne de na obi antomago na de fozo man fansia okay enuti ye beka kire Sompa ahwefo na tiefo nyina se adawuru ma wo mo ne yesuru kire wo mo yinisu ba me kai se maami ya ne bato tomatoes wo so am hei ya bo afenu akwa ko di Sompa enuti ye baba bebie nhoma no ye baba bebie nhoma no na yimi no me ogidie kese se ye ne edusa betwen komo ane ho ofese di Asem odi mu ache konto from da yehu akwasi e be ma na edusa no ni bia no me ni bia no so di bi yesterday because me akwasi de mogidie si ehun na wi ene me nkase pi na me nim se kwasi ye be hunu kwasi jasi anu ti ahwefo ne atiefo akwasi na da TV no so no ba bia mo be hunu bia no momo Sompa ya beti ya be ba be fa no na posifo bi e ben bia bo mama ne anya sa so agema no na ehu ba bia akwasi wo bia wafre na yetumi ababa be fa no 0244 4436 FM 02444436 and I say 0249 788 477 0249 788 477 na yemefa kwasi jasi na asumbi ni enije enko ne maame afunum efriso batampa nisu dwirawo awre ko papa sede maame no esu no ene no na mempese me dia awre ko be program me maame free atiasefo asase so efi du nwotwini timi se command match na so so eden asa na wo be ni pabia kwa kusa wo maame afrim ya na mane help what they say do be as you be as na ya kai ana wo ma fun so makaya and then eni na anokwasem eni na ntia na mo bi no toto no maame asia enipa mum yenye ni nipa mum na we na ye ka de se wo mo ya na attack mu so bi ye nyina ye tie Sompa obi de na esin but mo na wona ma ye re na de o ko tra kem na ma fu so ye konfo ye ko mo no mo twitwa ya omuhu safo no monto ombo asema okay mi fra santima pomba na metu mani mi hu me maame na no na mka metisi form kakra na me bompa ya ma no sedi o si pass o de kono no de ne ho ya so reduma heaven won wan ko bia me akrobe me ya pa I don't see baby amami afi aboahema ewo bia no Faustina nyame fa akra ensieye yeko na ye ne adusa eba entwetwe enkomo simadu so emra sesese mami adusa ofi ha mami wonye mereda o ne ho ofese ne ho ofe papa mami memo akwaba mejo so ebru bibi aboko de adom ne bambo awrade de bone menti ye ho ye
na me you about 20 ma me na sana sa aboto me kakra ho na kana me be koyi san se me hu tie bu awubia ya we se wakwa wi ade na so tu ani e ma gina ho nyina no bu so mo so mo yem eno e ma me di bu so aba o ti so krofo ne abu no na so no mo so o mo yem obi afun aya asem ebi kura wa wo bu no wo ye krofo che me ne nyame ama favor bi ne enche wo ntina na no Yesu was we de ko china adwama mo so pe o poyanity no atwetwere fam no busa wo se de wanye abone dan to bo ba kura wo to bo abone ofo be yire ya nche unti no do ko fa gele ya ne to bo abone ko to bi abone ya asem nti nyame mama abadaye sompa de odina ba no won kana ko manto ne ye ti o be hu ne simple ti be hu ne simple rade be ya eme ke apom de ho asem kakra no kwase be ba cho ma che oba bia wo bia edina ya ma me edusa edura ye de ba adwa so emfie duni yeguso aye bo ho dawuro obi num bi nka boni bi mfa aduro yi ho edusa ya ba me Sompa FM Sompa FM ene won the capsules afena edusa Herbal capsules na so ye edusa Herbal me sha ne capsules sin che ya se si ame no kase enubru be se edu ensu kodu nwoche ena yenyan betime di yense si ye bo se FGA for agiatum yenu bebre na FGA for agiatum ye wonu papa na edusa mixture ene edusa capsules si nche wa ene ye nu mbom okay edusa wo top mixture na wo beto to pa ye na de aka ho na wa no nimienu abom na no ye de na ye ka chere se koko ni eduru a sini pa kwa se oboa okay enwumre yi ana mo me clinic asan betu ka ba man bi wo se me no ba ko pe na hwem 4 years ni mi hu bi da afena masa yes afena hu sa asem hu no no ba ko pe no na wo se ka wato aso no to aso abebo so me na me du na tu o ye free enti obi ka cho se koko no ho koko tete no se koko na fifiri wo nyina ye tie sompa se koko na bu ani asenketen se koko ma ko kwa minimu se koko no e ma wan kasa no wo se uyima yududu uyam obu ani yambom saa obu wa wuja na ya moje be yiyi no sebe eson ba bia wakwa fichire eduro we edusa ya ba mixture we eni edusa ya ba capsules we your friend madansi ni o ma wuni dance afere ene kwade de ya ba betom no mo yo mo se obi na ka obi na di nwa dance kire mi o obi na di ni nwa dance kire mi enti wa ni we eduro we ba so no edusa ya ba mixture na capsules ba so no me ma obi ntase nka ma so ma mi o ye se anyum na e da ye tene woni wuranu anokwase enti TV so radio so baby abetin ka bia na ma me edusa na papa edusa e na ekasa me a menu aduro me ka de tumi ya kiro na mo hu se aduro no ye kan e ye adwuma we be simisi ye me ya chronic waist pain me koto na ma bre e mu hihime e mu ye me ya fanso ne capsules na ka ho ne no na de en ni ji wadu se no mo ne se eno nko ane koko aduro a e wodwa so anu man ya bo koko esi ye de do wodwa so Sompa enti mu fa ko adwuma obu ana koko agu ni ko mo nketen agu na chi agu na ni asin tuntum ni padua ni na koko tuetu mo basa obi de tuantu se koko motie wotran se kakra bia na wachia na to obo Herbal shop drugstore license chemical shop bi e be wo mu enche number ni betu dwa wo de wo se pedusa Herbal mixture eni edusa Herbal capsules wo ye free num ko adwuma nya afi na ebe ka wo ama wakwaje jo ho ani wakwotwetwe debi it doesn't work like that eye boko wotu asinti twetwon wona kokomunti twetwon wona nsifa no ye eduro ye de du sinkura gum eduro ye de kokoro so wo ya esesu dua te se wodan na ye de agum no wonnom a ekuro biara e wo ho no ebe firi ho ama ho ato wona asena apagya don semia na atomo no obi kura de timi so no kokomoti ba ko na etwi ni mi woje ho ba bi enyi ko pedusa Herbal mixture na ne capsule feel the heat Sompa FM Sompa FM ye di enfidie hwe ni pedua no ma hu ni se ade no ye hudie ye de ni free ba na ye de adura account wo be kumase ye clinic no ye wo kumase swame magazine macro offense road be ba channel so kumase no macro ye wo mu ye wo akwade no ye na meka offense road de no
Kumasi Swami magazine macro. Who do macro? What go filling station back up and a wall. Who rag well down in Mutasado Petruna? Ubacono, your signboard Cassiana ball, room, say gonorrhea neho, syphilis neho, typhoid neho, a so cholesterol, malaria tittle, yet be out be out by a show. Uba cross so to say a clinic. La Paz, your bell Las Famas restaurant. Who feel Las Famas are checking man to us. You are checking man Danichi, a one year. Who goes to your new town? To so good with you anymore, a 1 year. Now said we said, do wait, Jenina, Sompa. Yara. And then the mission the castle, the year said drugstore, and I have bunch of one who be a beato. What tapa was and you do fear, but said baby was in Mizema, and when you know tapa was a shop be a winning beyond when you beato. What tapa there? Amen, sir. And now say, Christ the answer for the gratra, a war, Mangasin for Jeff, when you beato. Herbal shop be a ben one who must PFA pharmacy. What Padaka or her crowd be now? Misty Herbal, Denny Herbal, Colina Herbal, Freddy Men's, Oson's chemist, NS chemist, Costa pharmacy, I've made pharmacy at the yellow and orange, baby, I produce only. Oh, what be see prostate me? What dear bread sounds straight, na yam well. Yen near Radi Fire and Swat, 1 year. What be see me, Joanna, and with your bra, your bell wow. Obi se ma me dey tisi ya de o me hu de me nyama ho fa na ba na industry nanim no e bia na wutie radio na opese oba ye ho a ma me do se na papa do se ya kra do se be jo ye ni rade fa ye so a eye ya pacho je namba no na se wonti bibia se wo penchire mu mama masem ni oba bu wo ne be mehia ne ye ne ya we hu tutu no wo de wonye ade na mu ani je nyina tene so be ma ne dia sese wo popia no no a na ne yem sa se na ehye no because ade na feel libido a wo se wonya no wo nyane de no wo ya na be shedum we kokoro do so wo munum a ekuru bi wo wa na mu bi ebewu dise wo mpa futu metina se a meku ma me na ma che ode ye kokoro so nti ka mu ekuru bi wo se bi ebewu ebade be sa fa so kwa de atenka so nko e de abro te be ma ne nom I sense 20 ne dusinko na wo mu nten be ma ne nom a e ma ne me masema gina yere wo ba no so wo no na de sese wo be bi eto adu biara adu sanu no na che so ba wo be ma obi abenya ne chefa ye telephone number sini tie ye ne frɛ ebade fa ye so na ya rebi aye kwankwo no wonche wate na me adanse na wo no eni ne hiame wate aye 0500 Sompa FM 0500 110 115 0500 115 and I've what I'm telling you 055 700 9824 055 700 9824 and one year number said adwuma wo fra obenya ye de me dem anu sim de bia me tsa radio so TV so mo ma me de me taka me nya akada me se do de yare saba na yerade do de yare saba no yerade no fo ugidie ene edu papa te se edu saso de yare saba de ka gidi kotona nom de wade fa ayare saba wo china wo hia ma medusa ana se papa edusa na se wo kasa edusa he bala Jenina ye tie Sompa ma dance ni God bless you all. Okay, yene adusa na etwetwe nkomo no adusa heba medical culture say mama adusa ne papa adusa omonto from that if you say adru we edi ahim organa mema de onti adru we nka na ya koda foforo ayawo no adusa ono a ene ne twetwe nkomo no eyekoko nko ade a adusa heba mixture and capsules ene betumi atuase ede ama na yenko mama adusa ho na obi beka se kumase ya hefa enowo o mazi makro gold filling station wo bowura ho eho na mame adusa enso ewo ye ko akoya nim te na ye ko ede akro asem kase wa fidie weso ede be na asie wo sekire jamase ama atwene anna producer my second story no na ye fantam
dodo no a ena eba Sompa Asem Mpe Nipa ebe ko mwa ede afiri ho eso so no popokedi ampo adawuruma de bia yedin kunim ye bia yedin kunim kama eno ti no ye besre se obi biada wode asem ebebra Asem Mpe Nipa dwumadie no ekunimdie ebe koso ede amano weni dia santemagie atum weni dia Ghana man age atum e ya Asem Mpe dwumadie eno ti no ye ko computer so edwadie emra sisia Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay, the Obano enya atnase, the Obano enya atnase, producers ya mommy and share, jungle no the ebo, you who do ebo, why? Babua Penipa memoir quaba. Yeah, I do. A prompt to say, I'm not Boko, naturally. Who did they say? But your friend, Phoebe Prince. Phoebe Prince, if you hear by it, I'm free or two for last stop, chronom. Otu for last one. Two for last stop, chronom. Noki. Ukrum ne, but you feel offensive above. Offensive above. But I offensive. Yafa konya we so na yemfanchia na afeso hene. Hadwam na kenten. Oni na tan konya omofa Asem Mpe Nipa eni agoro. Sanse omu bietum no omutie. No hempon ankasa etie bi. Na offenso yi offenso efiri asante abakose mu enye yie eye titikuru anya asem ketwa eno ti se offenso ho kan ya na eyade bi e ame papa na udi dwumente se na ohini mu a etie bi no a mo bebo ya mane no na akoya hohoho a na aye ni kasem pa enti offenso asem ba ya na mani abre papa no together we can build. Enti ye nyina ye hwese ofenso ebekoso kama ehun emasem ewo asante member Sompa FM. Sompa FM. Wakosem ne sen ya Osei Asem Mpe Nipa yenko omoa. But you makosem ne se me ni abeba wa bitinai. Baba wa ye friend ne se Janet. And netinai ma nyise bae. Wasemi makapen wo ho. O de ka kapen ya Canada. Wo na aka se o yiri di Janet ya unim ni di e ka ho no. Pacho why. Enne no obi ti asemi bia.
bonetofa emaye dia asem na si ye na dia na aba papa chomene aba bitina ye fene Janet na nyinse ba me nim yenu tem ama ampa megitum se mehwe no na wo mu na didie mu ne bibia mu mahwe no ne nyinse mi amana mehwe no besisa amere wawo o wie na me yesem kwakoto akora ne din na o se da bi mama mento akora ne din na ne busuafo ono obi awde ka wo mienu mu mienu mu we nyina obi enu ha oprema motu ntimi so on prema mento akora ne din ye na masi onye no onye abotere na ho ade ne ma beye ba mama mento akora ne din ansa o se da bi ne kuro mama melen so de omonye ne sa ntimi mpedin a e de beto akora no emra ye fanto akora no ampa me so me didi ne koi I have a friend comfort akuya nyameche de man se fan fra akora no ba se on fa de ne emfre no o yiri Janet na ka se so the comfort no eto akwada no na fofo besere no fatwai comfort food din ho ya o se mo de tano besere no ntino me so me do ben me so ra makoko aso me ntifi se on fa edin emfra akora no so di foforo na fra akora edi ben o de to no o de emerald ekuya nkonim na o de wa kire se emerald no wa kire wase na to de be so on ko ni asekere o ko TikTok no ko hu o ko hwe no ko hu se yeyada no de to no ntimi ama mo se di no fan fra akora no kire se akora no nyame ba ntimi se me yedie ni na me hwe se akora na me ba meje ahwe akora na to aso ba se nyame ba de ya mento aso na me ka mabo nyina no onse on fa me sika ma na kire se wan fa din a wo de man no anto akora no fanto ena Ghana aso agya na tu din o fanto no o se sa din de ena ono adi ni din ato akora no ato akora no patwan na eda na hu se din no fanto akora on fan fra akora no yaro yi me de ko hospital ti o frem sa akora no yaro me ma ni me twa base no nti me ko hospital ko hwe akora no me ko na card na o se e de ko twa akora no base no on fa card ma so fa card no ma me nti ho no e ya kasa kakra ma kofi ade cha na para me bai na on fa card ma so fa ma me nti me okuta card no di me ma ko kanta wana me ko twi me risk ma na me twa aka nti akora ta ya le biu okoto ndo de be kire na ba jini sika na oba na receipt bi hye ho na me yihwe na mu se di no wa change di na on di foforo na e fra akora no ma me se wa change na for the first time wa da e di kan ya wo hu se edin ni gu card ne so no ubusa no di anu ye be no de ma wo se comfort ndi atwam wo se se wo se no se di na atwam wo de frena edin be na atwam comfort na atwam wo de because e won na busu mu ana ga na fo kwa de se ono awo akora kama so no de to comfort for me tie ti on fa wo se di comfort na atwam o Ghana ha to de frena na fo besere no ababa wa Janet no na da TV so mama men komra mama men togbe ahaban keke azigblibo sunkalu kagoka from Benin dahome mama men togbe ahaban keke twetwen komo embra se se adie chi o mama ne anti Asem Mpe Nipa na Ghana yeda so yeda ye nyina ye nyane ababa wa bi efre ni Janet na Janet ni zuntwam wasi di comfort no se wode to ne ba no a na yonkofo no kura besre no se wode na to comfort wo abrantie di ediama se fa friend ba no se mpo se umaye nye adore no ye nyina ye tie so na wo se gi se wo ya adore no ye ho ade preko eni edi no de eni ka fa friend no na eni emre pese ma abrantie bobo no ho a na kwa ya adore no na kwa yo ho ade preko enko wia kire ya ababa wa na se o se o de emerald ni asie kire se ede be di no emerald wo ko TikTok wo na asie kire se de bia wa se kire emerald no asie kire se yesi ababa wa na akura so no ni masie na o de edin atoba na yibusa se asie kire se ha uni masie o so nim ababa wa Janet no se edi ha se abrantie so tene ho ase ye ko ye ni togba haba keke ko twetwe ko mo se na ekwan ofo aso kasa se comfort di ekem no producers me no mepusu na homa no ni ene na twetwe ko mo se abrantie no se pam no twalu ni nyina na ma kire twa osusu se akoda no
manso beba so be DNA ne ba fa nye ne ba so a ene asem foforo tobe haban keke wo fie ha ye no betwetwe komo na tobe haban keke sunsunwuma no yo sunsunwuma no yo asa na tobe haban keke beba no ye fa ne ma no ntudwa owo fom wo frosoro tobe no tutu taatai sakura no bedu ha ne ya asem mu eti uhwe TV no so a tobe haban keke ne ma no nyina guso eno ti tobe haban keke figiase akwantempon so osi ubesi Bomfa Hospital Junction uduru ha e ma na gu TV so nyina otimi frebi eno ena tobe haban keke obema nkoda na baba befawo ade bia ye menteme ho ase sunsum asem bia baye na ha wadwuma semenko opegu botoma na fifirigu watu sesika ufanye adwuma wo ye ya na kwa na ekofo eye tobe haban keke ono ene betumi akomoa azigbilibo sunkalu kagoka frobeni dahumi tobe haban keke atrase tobe atrase ya sem na ewia se no wo ha na do ho abo ni papa so do ho ni papa de ya ne ho mframa nso bi bofa ho ma so ye papa eno tina tobe haban keke se be fana damfo kai de bia tobe yi atoro be yi re manfo chire wo mo ne tati yi ne nyoma bi gu ho kama tobe haban keke na no tobe haban keke yesu nyuma nko a tobe haban keke untwa moja yenko na so ye wo Bomfa Hospital Junction jira ho ma ne gu team no so no ye bobubu bi na so afa bi de aboku to bi ntwe da ho ehia wona ochina ebetumi ehia tobe memo akwa apenikese pacho mo huti sen kama na so me ho ye papa jimano ti sen kama bibia da na akwa so ere amiase manfo so se o ma fewu sa fewu na enwumi so ho aye fe oba no pam atade no de ne sa no akasa fe yes no fe pa oyade isa se tamu na ko school no na ebedu be na show onko biu nti na kakra se ya na otumi konti wana ya na otumi pamu amame pacha obi amu yedi kama da mwasi eni adwuma pa omo oye amagana eni Asante Mpe Nipa kakra se ena se de ya na mutaka no eno ana ebetumi aka na yakupon ohiraso na doctor fo no hiraso na se tiase ense da ya adwuma na ye ya penifo no na ya bem yakupon Sompa ni tobe amai keke mina meye person number 3 Osei Nipa yes because as I say so ayewe oba nyimu na sebi ye mfatade di shakoda no e woni yem nso wakoda no di bawo yasia na yetubika se oke ye ntwatade na ye mfade hye nti u basase we so kunwa na se anipa da se ni betumi ahaw enye yakupon dia utumi beye dia enya dia anipa da se ni betumi ahaw tise yakupon kwa tobe ene afi enkomo twetwe no enhyehyɛ so ewiase hyebre sesafo nko ne ewurade yakupon ne timi sisa nipa hyebre na so se tobe ewiase mu ha no ye wo obi tu ho nga nipa obedware no etimi sisa ne hyebre amete tobe no eyampa ne koba ne sa omba waso ye mo abai obi ya sesa ne hyebre sa Sompa FM Sompa FM okay no me ba wi ase no sebi mayene kakra ena menen so hu ade ena me papa nso a family basa se so no ewo mu ana menen no yetumedi nkobo de entia mbetumi akasa ne se tamu na ye de ba wi ase no na ye nsusakra no ye maame be ko ne kromu a ye papa to me kase manfa koda no ko ana se obefa ye kokura po a ye nshata ye papa so
yen shatade papa de ko se de be ya omuhu a omutumi dwene hu se sika wo ho ana se ne so try to make us Matthias yes and a first no so no ba nyimo ne yi ne yemu no ade gwa bonti se de tisese no so nti se de awuya se te no na ye wakoda krapo a na obitumi ba aba be sra wo mo se o yenyina ye tie sompa mate se wa wakoda nti no se akoda no ne hu ti sei owe hi nti apenifo to mika akoda no ada nti ti se ye kakra ani panu be sa ko aba no na e be ka se wada because for opese obeja akoda no asisa ne shebre obi o ho a eja na amame no sokra no na opese obekwa kwa yi eja no bi adi ko soja twate mika no ni na no na penifo otumi hwe ni ade nti se no anipa omo aba wiase be ye 1985 and I said 1990 something there uhwe said ya wiase tia na wiase die nyame die nsisan but ye nipa ye sisa wiase ye sisa wiase nti no nkrofo pi ewo haw nde akoda pi to be school na ye sisa ne shebre said ye ukan nti no tamu na ye papa no mo ho no ye obia nsole keke de dwade amakoda keke so ati de meka ye makwan say okay because uti asase we so na say utumi wakoda ba ya nyum yam kese se nde sika ababaji bibia ntino obia mpe akoda ntino obi wakoda krapo a obetumi afaso ahwe akoda no a cheki ne shebre se de na ekoso ni ade no obia mpe biom eno ntina nkrofo pi e wasase so nde a omu how bebre e wo omuso ni ade nti se de ukai yetumi mfoso obi a se bra na ubana wanyeni 24 years and I said 30 years wase na setramo nyeye no fa ubanu bra na yen check na setramo and I say menua bra na yen hwehwemu na yen hu de ekoso no otumi mfoso obi a nti no bema eye kane kese ama wiase ni na bema ye kane kese ama busuya so di bema ene etumi sifie bema ene etumi ya bibia bema na etumi wa adwen a ye betumi ya de siesia wiase nso no uye anipa na se boni bi weti akobe Sompa FM Sompa FM nti ye kan krofo bebre o na o mu nti ase ni ade nti first no obanye mu a na ye wo bibia ye tumi dwade amakoda afọ ne yefunu se de be ya onyimu krapa obewa koda no boko e wo fi anase ko hospital krapa ye mfa sikan adika no nde bibia asisa nti se de uka no anipa to be sisa anipa shebre nde se bi first na penifo no omu o started bobra e wasase we so no oba wa koda awodie no ne chire na de no anamoka no sen chire de no yes no ye gini na akakoda no ho ade ba fi nde oba ko hospital na se ye wakoda na ye chai sa de no ama doctor fo na ye fakoda no ade ba fi togwe yes until last week no na boy bi na mwanya fi be ye 26 years ya ton mu sa de no ma ton ni na so profa bebre afa mu chance ya de akọ ti me set ye for ni na say was it tambe ye a ben ye kakra wo sika bra oni bi nsusu a bra wanu kasa ene betumi afaw ade ko ba bi papa to be next say ene ekirade no eja na hospital ho no etumi sesa manfo hyebre wa bra amanfo koto ana se onimu bibi se anipati awiyase na se okonya samena bi de juade na se neti enwi na wo neti so no na neti so eba be ye white ya na odada no se oya peninti no bibia obetumi aye anase oya peninti no anase ni amojise se na ye white so ati de make na se isan se uyire na okowa koda no e wo hospital no wo ko no ekoheti se wanipa bi wa na wo di komochiria mochirifo be ka se munfa nipa no di to ho nti munko trase ewo ho munko trase ho nti se ombetumia paini ombetumia twa ne ho bibio ya dia de kura no wadwe kura ndi ho
ti mesrete for ni na se wo ye bema na se sebi wo yere okọ hospital na se wo wakoda na wo ji akoda na di saade no de ka ho se sebi apenifo no omo di ko ho na se omo di ba fia ye sie no se de yetumi sia no ma ye sie no ye di nkokọ ka ho na ye sie no kama e wa dua bi ase so ho na chese mframa papa to me bo afa koda no ho na koda no to me dani aya nyumnyam se uyi boy uyi anipa ba ko 100 ade to ho a ba ko 95 omuto me ya hiane so ho ena ye free ho no mususu a beifo no susu no omusu wo ho omusu wo another site ena muto me sisa nipa hwebre omubetumi afa wo akasa nyumnyam ni na aton ade ama anipa fufu mi tobe hamba keke ameti hai me se Ghana fo omo amu Ghana omo amu abrochire omo amu baby ano mi to me mfoso obia but e kana me pese betumi aka na se wo betumi aba me ho a wo betumi aba to me banso a wo betumi Sompa FM ne bo so so baby fufu na wo to me akono e ya wo beko a hwe ho yi asa na wo beko because anipa pi wo a omo nni mo adwoma no ebia na sa nipa no ye carpenter ni na adwuma no ase na akopeto kro bi ase se metumi ye adro ni ade de bi so ati dem kan nti pe nipa owa hodi ti se to bi hamba keke nkrofo pi otomika se wo meko baby uko baby abre dia na se still yare no how anase ahochire no wo so anase wo sikasem no e wo problem wa na se wan to na mu na se wotumi o da odi hwehwemu man na ye hu de ekoso na wan kasa de ho na ebetumi aba wo ho ababe boa wo nti wan tiatenso utumi ko sanso papa fati de mi kana se nti papa eni boni omu ye nua enu nti na de acha na de asa nti mesrete for ni na se sebi anipa da se ni ujayi ohun a ye nyina ye tie Sompa ni bon uyi usa ade hye obotom se na se ensisi kaso a unye bema tie unye bema aje so boto be habaka ke ade hye obotom na se ensisi kaso a unye bema uyare na se ukọ hospital ade se uyi sika bibia de uka obia no de se uyi sika asana uwakasa betumi ahu ntinu mesrete for ni na se sebi ye sunsun kwan no so kwan ya beifo faso de yare de hye nipa ho kwan ya nipa da se ni betumi afaso asisa wo hyebre ana uwakasa no ohun tumi nto omun betumi ade yare so ade hye wo hu na uwakasa ohun tumi nto ni hu asem ene yeka nti man kasa o baby ami wo no ewa ana se sika sen ena betumi ase ni ade da bi o nti ukọ market ya anipa pi otomeba market anipa bi wo ho ana otomeko ene jendi na okofie anipa bi so wo ho nso a na oba na wato ntuma na wadidwa kase bebre ena betumi akofie nti wo problem no eno na betumi ama na wo akasa no wo betumi ede ase sika kase ana se se sika kase ti na chesa dia wo ho no nti mitogbe amban keke eno nti na meshi sebi who to mean dimichi krapo a famadamfo for 2 weeks and na say 3 weeks na yen hwade na yen hu de ekoso na say wo akasa wo betumi adimichi na say mi betumi aboawa wo akasa betumi afa weni ade hu ye wa hai awu yase eye hu ankan ye hu a ye da ye ntoprom na me wo ponko bebre nti yakopon aboa na ponko no baako awakoda nti awakoda no na me hu ahoma bia ne pa a ye de hye ne hwene mo nso ponko no nyini a ani pada hye ni omutumi try etumi di ahoma nti se ujai wo hu ama ni pa sana ni pa betumi ani ahaw nti uti asase we so na se bibi di wechi na se udwane a this is Sompa but hu baby a ewo dia na se ukọ ho a ewoka okrapo a obi abehu se owo ne kan wonti no mo man we drose nebus anipa da se ni obeba wo ho obesre oni no bedi nkobo ni na no enu ankasa enu bon ene etumi di wechi a ene etumi hawo nti anipa pi etumi wo hospital ti wo hospital ni na no anipa betumi aba be shaw obi wo okrapo a wo hu anipa pa ene etumi yede ene etumi hawo nti mesrete fo ni na de wo kan anipa otomi sisa anipa hyebre bebri e wasase so musoro
wuti baby na se wan sole na wan ba na ye ncheki wa setramu na ye hu de ekoso a wo be den na wo akasa betumi ayeyi muti mi to be ba keke me yetela nti wo be share atade papa na se be ye fair bra because wo tela no ye wo tela etumi pamo agbada na esa wo tela etumi pamo coat na esa wo tela etumi pamo jaramu a so ahu nti mesrete fo ni na nti no wo chikra anase mu kanu se njiramu a wo chi no na se wo di kwa buche ko apo a ni kasa no ensi sanda nti hawa eda wo so a wo fi se okay enyehwi no ebetumi afa wo ade akokoto ba bia sebi bosuafo ombetumi ato fundaka asio ntino medam wase to ya fe ma ntudwa na de odi atoto no no ba no a ombetumi afre me na ombetumi anyame no eye 0244 0244 48 47 0244 na number now to me kura me 24 hours no 0244 50 66 20 0244 50 66 20 adia we a kura me no mi fadi bahada emi say yewura 2025 mu no afina ade no aye ready okay yes nti say bibi say no ehye Samoa na ukọ party bi mu na say di bibi ade gwaduane mu ma wo a wo akasa no wo behu bibi afelefele enya de a wo betumi ade wo be fa na say car no betumi anya accident di a ebe miawo ebe ba we to be faja kosoro kakra na omonhwe ahwefo no hwe yeah anache say eye rengi anaka yes eye kawa waye ho adwuma wi dada ye ne ho adwuma wi dada ana say obi wo ho a ompewi nti obetumi ato de ehye me se no no de obetumi ato bi di badia ye betumi aye ne ho adwuma ama no kama etumi protecti anipa etumi a protecti o na baby a wo betumi awura bia no utumi nwura baby a boni ewo eno na ya ade awu what dem kan ye friend no ajenke ohombesu ajenke ohombesu sana friend Sompa FM ajenke ohombesu okay sana friend nti ekitawa sebi enya dia obetumi ade hye wo satan bia obetumi ade tu nsuo mu na obetumi anomu unumu sa copy afi ba ko a ebetumi aboa wo sa copy 37 years hombesu yes we obeboa wo sa copy 37 years fati de mika nti se wo di tu nsuo mu na se unumu a na se baby a wo akasa wo betumi akọ na nipa da se ni betumi anya wo no debi ebetumi amana sika betumi agina wo sam ebetumi amana baby a wo anyumunyam kese betumi aba wase tramo fati de mika tina chese ade a ho no nti omu amo hwe mi na wo akasa no wo we no enhyeda ya adwuma no ufere a ewo ho ye mfele we dey friend fie wura no tamane eso tumi boy juma sise otumi boy juma me yele no mu ye 10 yenyina ye tie Sompa to me jina so kama enche bia mbesa wa koda ba ko because abofra kitu ahiame okay mesreti foni na se wo ya koda na se wo ye apini wo akasa wo we ya adwuma na wenu ya adwuma ye mfasika kese di ma oba wo anase suakora no obutuma na kese kakra yes ebetumi amana ebetumi aye kese ebetumi amana ebetumi aye tinti on say ade we ya adwuma ma be ma tam bia no na we sika di ma oba bebre wo be sika di ma no bebre wo be sika di ma no bebre but we ya adwuma na se otumi bo adwuma no kama ade ebeche no wo si won ni bia o da wo re nya bote be bibia ma o so mane wo ho mane wo ho nti no si ya friend se fie wura your friend fie wura tamani Jackie go okay sana friend di mechi atie for ni na say to we na so we no ye ajake hombesu we say anipa no ba obetumi apa baji we bi anase obetumi apa we adiaba na ye betumi aye ama na te we ni protection kasa protection
ebetumi a protect you ebetumi a be you chance ebetumi a be you lucky ebetumi a mana wo to me hia ade a ye boni bia wa wiase okay so ati me kan nti enye by force se wo be hye wo betumi a de tu nsum na wo be numu kakra wo se wo de tu nsum na wo numu a ekọ anipadua no ebe mana wo akasa no wo kasa be ko kire yakopon bu akwan a asofofo no be faso ena ye hururu weni a sebi obi wa brochire kura na se odidi a obetumi ahom yakopon bu next week no ye be di ne hunko no okay omna samwa brena ye be simamienu no foso de togo kan wa chechense mo na obusa says obetumi sesen obi shebre ya de ho eno kwa de togo anka wa wo fie sese ohun sa because ipa bi wo bre ye sa na nyame bo no dabi na de na wo kasa wo de no me masie bi pen se ye wo a akira wo de no masie bi pen itimi de suma se bia wo maame awo akora ketekete Sompa FM bi kwa ye bo de ase ana adua ase abe ase ni wa kwa kosie no won sankan bi a wo sia oka na ye asem dede ana asem a edi akora na ye de na banachi na ne obi kura esi napkin kura na ene bibi akoye pampers first no na oba wu a na e bon napkin akora ne kogu ma na yesi ene na amafo aba saa awo akirade no kura ye omotan ene saa awo akirade no so no ye ton sika ade wenya safe ne ye betena aye katasumu mu aso kwaku ni bibi saa akirade ya woken madam fu bibi wo Brazil na wasese ye wo akoda na ye pesu hunu bobo pa nti no mlim bobo no omusi no park so no makanse maguso also for sure nyankopon nye bibi akwawo obi a oti wiase be nyame bibi akwa enka nyankopon betima mwawo nga begu ho onkwa wa ba bibia enka ho nyame nim die nti a wo asade ne ka ho eya wo dia eya wo dia tieni kwa asade no ekodi baabi ba ye ne no ya ye minim ya suade ene wenye asofofo ibinum a omu preach ye ne a yeso boni amanfo na mabonte a omu nkwa asode ye no omu ebinum na edie won so be ka cho se nya ebusu bie enu ti na de bie ka cho se ma adie bitete no ma no esese ye ksa kofa adenti ne yawo ne wakira de wajan hoko ofosuo anu wote amamanfo bebre shebra sesa na anu togo kwakira sa asemwemu edomo a ekọ togo ho na nya seketwa na obi busa se togo kra ya kana sami ehefa no wo togo ni ba bia kwan wa bia o wa wutie wa we wo fijase kwantimpo yi so yefre ko bi bomfa u fre cha okom na akwa asotwe u fre asotwe obetman na ntekra ko bomfa wudu aso besi hospital junction tie kola na ba be fo akọ enta won kase wako baabi na no man ko yi ama ti wutra okay wutra on no ma ko yi ama tuwa na mon baabi papa no anyanko togo aba keke wo ena ko dodo de baabi twam ofoso wiase na enam no edumre bi no ama ho banya nyankopon o hye nipa sebre na nyame sesa na ye na nipa da se ni shebre o sesa nipa no eye wuo ne seye ti entra wo mo obi sesa o shebre ti number no de tu dwa no ade o de kire ye no so voso dumre bi eman hu ayakono na no oba be kodempa na sebe wade ese tie ni ketekete eno kra nwode nsan nim ko ni nyina kotogo aba keke ho wo se yi nyankopon firi wo anye yi doctors firi wo hunhum no ma de won na to so te eno kra kotogo aba keke ne papa the whole emphasis Africa anasa sana meka no abaifo hene ne no na no Sompa awo sumu ne papa ne papa wo bebre be 300 mebo wono ena 95 togo na ye ka kire ena ne papa de sa no manya man to okasa woni mini awoka ti wa wutie mi wo hwe mi wo firi kono wo firi sirem ba bia wo firi banya mampon tamal ba bia wo banyina togo ha ba keke owo kumasi kwemu afija se kwantempo no so wo sese wo ba na se wuntimi wo de bomode ba bia wo no wo nsaba nkumi twene fa wo sapo no bodi kwa wo firi so wankasa wo mama wo papa bodi na ye voice note eto ase wo se mentro ye voice note to ase togo ye frame say me mama ye friend say na nkomo bi wo no ubedie wo fie so na se wuntimi ma
to go say bomode friend number no se ba se oba wa wono ba nhyehyeye obeba ba ya menyo ma kama se wo go da gudi e wo baabi na wo fi se nipa bi abu na obi ba no a charge kakaka na nso ntimi ntuma otu anu afa to go ntesa bomode ne fa number odofo se de ye kan no ade papa ne ton ne ho ade papa ne ton ne ho na tugba haban keke no mente ne ho asem kra amanfuo agudi a watu ama wo mu na odi ama wo kɔ no mo asan de one de abre no obi otu anu afa o enso tugba haban keke na ni mrade enti wote hode na wo ye obi bu akwantu mo ntene nka tugba haban keke ya bobi ya sesa na hyebre kwa kutugba haban keke ka se bambo pa de a bambo de djuma kwa na so ya anya asem ketua ade o chiri ye baye togwe se me enko fantini tankoto adaka mbesiu wose wo mpesa ade no na baye de se wo be fa na damfo na wo be ne de a baye bia no betima ba ho obetwa ma obeba wo physical obeba wo physical be ka che o se akwada na wo ye no wabaye me de ntitwe ho firi ho togwe no ka no wante ase a masa oyo upe wuwa ubenya ere to obema akomiami a wonkyere bom duru ba bi na se obema na se san wani mi wo mera de ni buase be bro kotogba haba keke wo obema na ekese bema mu aye de kama na ayama do wana yemi wanwa a friend saying anepa bi oba be wu ya nkrofo bi TV Andra ewo baby a corona metiso ena omo ababe ka kire me ti mi so me wade bi ana obi ko fa obi bibia ye wo kwa ye betimi afa so ye beti anepa ye chi no ba ye no na o si okono na okoto na ofren yakopon obon pa e sha ena me si he usu be kwa ko se obi bibia na so be kwa ko wuya de no usu mon pa e fanu so akwa so le so bompa e ti na chese uyi anipa na se o si yem bompa ya enko si agawo unti bibi a wo betumi ade wo yansa ade ye no yem fa pa ibodi ye ti mesreti fori na se yakopon bu a china no pa ye betrase na wo a wo betumi aba no bu a wo hu na wo aba na nka betumi aba na wo akasa wo hu Sompa FM medase yen kanu bebre bibi hia wonde a behia wachina nti medase okay yani togbe ahaban keke aziblibo sonkalu kagoka osisi bibi enhia wona bibi ebehia ochina eno tie kotogbe ahaban keke wo se bambon ko ade a na wa hunu se ade na wo ye no empem konanim di a na chese yasesam hyebre yenko na yenkotogbe ahaban keke wo ne yenkohwehwem yehwehwemu a enwoma be kama pa enya asem ketwa aziblibo sonkalu kagoka from Benin togbe ahaban keke togbe ahaban keke na tie no kra na ya na ekomida yimu togbe ahaban keke no sia enyoma wo no togbe ahaban keke ya asenketwa wo fujase akwantepo no so bumfa uduru aso be so bumfa hospital junction fane mane bi na ye Sompa koda na ba fa ade bi ehia ubia no togwa haban keke ba hwehwem na odi ama no ama bambo no ensu emu ayire pampe ye ko akoya nim ya nim ten na ye kro abrante no nani abre na nani bre ne sei o se edin a ode ema wo ba no se won fanto akoda no wo fanto no ento no de ensini tim na adwe kire ne se ababa wa no ene obi foforo ena nyimye ena wan kamu nukure amfa nkire no eno ti edi odi ama akoda no ensini tirim ama na adwenem nyina e kasere ne a wonte ase enti no baabi a wokeka kɔ no obekɔ akɔye DNA se ye ne ba no enye ne ba soso a kada chieze se no ano se ugina ya wasi ne se pato me gyan ne se besa me ye DNA na me sa akra na me ba dia na me hwena to aso ba akra na me ba dia minti me hwena to aso bi na me ka mabɔ no ontweme se mefa no si akoye DNA na ba na akoda no enye oba sika se na baje fira baba wa no na se wasese wa trotro ato bobo sika bidin maboka papa because maboka na efi kura no na mpese wo ye adwuma kakra na support se pe a onso bokura ni ma ahwa ankura na akura no dwuma ni ade
maniska so fanye container kakra na sebe ya betimi so batu to aduane ne maniska so fanye ni na bu sana se container kwa wanya oni bibi yawo odiska no eti so far sika wo de man no se kono so fa ni dwan fan support akora no hwe mbebe ni man 2500 so fanye so oposo to aduane magazine nti oposo e container kakra sebe ya well hand man 2500 so ababa waje neti wona da so mesre producers no mo me fra baba wane mame o me nadi komo so mo mechiri mame hwe producers no hefa o mo mra na baba wano o mo eni nadi komo a o mo ma menhu de akwa koduru free say e first broadcasting no sa tamane wo so ame no wa free feel the heat. Sompa se kokoba ne sade a na ye be kwakwa idie ene ebe hunu baby a suswai ede bode hono ebefa tititia orofo yenko na ye ne wobo Herbal and Medical Research Center na wobo Herbal and Medical Research Center medical culture refornia tifo say ama me ne wansa yade enipa benya ososo na ye yade kuru ya na eno wobo Herbal and Medical Research Center say sa research na nkasa the way research no odoso no ahdo yade no na ohun yade no a wode bibiduro so meka yade no na ohun atumi atọ afiri yade na metumi adi wobo Herbal and Medical Research ho adanse ese mi ankasa makomi mi amenkire wo mo ho ene ede ade wo me nsa no twitwi moja no na mo hwehwem na me ho na wakwa no yi a mo hwe ba bia yade bi wo a kama omomama me nduru me no me regin me na me kro no e wobo Herbal and Medical Research Center ono na de wobo odin Herbal betes eba adwaso enem sa yade etu ase sa na sisi yade no etu ase prekase pada eduwa so abadwaso immune booster dropper mudawe anemia dropper orofo prekase pada no so onyem na uta enununum bia ebeboa pa ma omuja no so akosoro yade ebe no an ko obo Herbal and Medical Research Center wotumi etu ase adwa manu no wu woni so for ma medokro no na edi ehwani mu obo Herbal and Medical Research Center se me kan to say yade bia obetumi etu ase na ohun atumi ato 0257472506 0257472506 obo Herbal and Medical Research Center sensa bi adro ensabi adropa paso betes ena mekanfo nam dia mo na paso betes nen kan ne won kran ko a dia bi nkranfo ko ntimi no paso no kumase fo asanteman hian bi aponto onya badi to onya yi ni na paso betes na enubra na ewo mu no eno ena ma paso betes no aduro no oba wa fuchi ko no enkon kan paso betes no obenya free flow na nyoma akonkan pa na wonom so ankwamo no ekutia yade wo nipadua mu no eno ebema ankwamo no so ho aye gyina nya asɛmpeto abema udidi sura didi form na form no so mu bayire a paso betes betumi adi wakagina mu pa wono ma hangover bia nim yenkope paso betes ni bi bia to tunsa wo kuma se monti so nyina akokei wa form wode a paso betes na mekanfo na media ma ensam bia dro pa paso betes 50533770490 0533770490 paso betes na mekanfo na media ma piase leko anso abadwa so piase leko no edubna no ewo mu no na melati na ewo mu no so ama piase leko no uhwia efa so a ensabi wa uhwie so wa efa so a ntime no ebon na piase leko no de emu hwam anokwasem aponto onya badi to nya yoni na no piase leko paabo ahodo ne sport ahodo biada ye to piase leko to ekọ 1 to 2 to 3 to 1 bottle twitwa bi bobobi na nyoma nkokan ubetumi atibia dipa piase leko na ukọ wo boase adom peace ventures ne dudu na beto wache so mfaso no Food and Drug Authority the staff president Timayam piase leko no yensa amanfo ani di achiri pa yekotobi na nyoma nkonkan yanhwe producer we na ababa wa no wanya no na wunya no so anesem no waka ema ya ginedie efrisa brantie din odema no wanfa anto akoda no besides for ma brantie ni hunno ma bia ni so ye koyo ho ade sikasem wo ye de wosi yanto akoda ni ediansa won ka se wagya na miri praise semu no wa yo ho ade a wo se da ntie no kura no asechire ne sei producer me wakọ aba oboso mejosa we ni the premier nu a ya transem we so emprenu ya transem so
the first broadcast ababa one my friend wa free me wa hamfa enu akire me ka asem nto ne kra de na afiri mu aba ovozo emre nti we de ye bone tew no kra ye nua be man e de ye oba Janet e ba ye se ore na wo na nyina ye tie Sompa Janet pese wo kire se anane niema a wo ye ne kire se akola no enye ne ba no ye frɛ Janet ema Janet je so ema oba ema mpanifo ne hyiai ovoso na oba ye ne ye de nioma ba ko mienu bɔ no asɛm a ɔka ni nyina ne sɛ abrantie ono de ono nka asa akola no na wo no enya ne ba no eye ne ba no ne mom na abrantie so ne ma bi wa ko mienu miensa bi a eya na oya nani enye ho Janet safo se wutie mi afa Janet ha picture no to so mame na de ɔka nyina ne sɛ de abrantie we ye no ono so no hu ne ma bi saa enu nti na ya na so ofiri kwan so na oba na obekasa ne ho a na ompese obema na hu ne se bi akla na ye ne ba na enye ne ba eti sa abrantie aba na okyirem se DNA na opese okokoye na obi ahu na na se wiase ma nyina hu se ono abrantie ne ba ana enye ne ba ono so wagitum na ye ma ne brek bitima ko DNA no eti ma me hwe ne nyam kokon ya do ochina anopa ababa wan Janet no waje atum se nyankopon ya doma wochena no wo hwahwe ana me de to nanim se ma on kasa word no ohwahwe nye kasa na emom no emrem no ana ye dwumadi nim no se bibisi ne atu yensa frew na se wamfa osia anye oyo no wamfa ni die ne obuo amfa ma Asem Mpe Nipa mbanimfo ana producers dia baabi amna no wo no ye de beto enti waje atum se nyankopon ya doma efri be no nkron ana se nondu edeko no obeba na eye abrantie die ne no so be ye no obeba na afia kwakoye die ne na afia abrantie ne hu se ne ba na se enye ne ba no de da ye koso ya ne pitiri enuti mo ne ababa wa no eni komo na nyame ya adoma wo kyena wo mra efri se abrantie ne se faako a aduru no die na the nation's anchor ya yo de radiase na we de omo agu na bilim the die ne ba na afi nkomo wo no na yedi na yenyina hu ni ade ne konto matias no be die ne de yenya ma this is Sompa FM do me ngo yam la wi yen be kire na afi hu ba bi de nkomo ne be fa ya okay enoti yenko na yenko pa bia no bi enom yenko yenko pa bia no bi entwitwa yemobo bia no bi eye bia na wadofo nya bia ni bia o na bia me di ho adanse na anwumre eye club bia na sa club bia no aponto ne abadi nto ne yiyo nyina no eye club bia o na eduru ba bia ho timiti atesu kama otimi se ye ye free mu ani eyiyo no ne aponto ne nyina eye club bia o eduru ba bia ni je ba eye club bia abrehwo ba eye club bia eno ti sa club bia na ye ka no ononom pa na enya asem ketwa utumi atibidi aduane siwa eya akono pa na enya chelia club ya chelia de nyunyunu onoma na ominimu moton na akwakwakuku yem kama ense nipa bra bogwa na hangover bia so club ya no ebi enim medical card say wo ho a eye club ya na wani je so a eye club ya unim fie du nwotwefo asem koso oba pemfo ntumi enum club ya bia eno ane club eno ti no mbrade nyankopon club ye no na omna samwa hwedi da TV no so no wati atisu gogu wati atete pa azena ma break o mo club ye Ghana no omunim de o azena ma break ba mi ko yan me no fi kwaku ababa wa no omra nan ko no ozo wa o ton bibi ni wa ma ya advert enye o debe hwe o ton bibi ni wa anya advert enye o me di si ese o se club ye ama nipa bi ekomampon weekend ye anya sem papa because when club ye we baby o mi free ye ba bo ase o mu hifra ase ase bia ni wo soro ni wo mfimfini ye wase we ase se we mbo de nga be fa ndase do be kana sem no wasre wa he intention no we go se good grass mo abo se ebu fumpan ebu fumpan ba de wani ma ya no de wani ma no bo se ebu fumpan advert de se ni pa we advert
I saw your advert. Now, be advert and so on. And one club. A weekend in National Kama Breaking Kakana. Yeah, here. Are you a corner? Yeah, Miss Footy. Oh, it is that nine. I'm not to be a man go for being Yamia. Yanko Asem Mpe who can say we didn't know more. So we bring some names. Safon at the Tutuza. Or no idea won't numbi. Nanzoya no de Tuso. And why I say Okoban. Of also, friends say, it did comfort. Our system in young Frimusa. In my half. I have it didn't comfort. It didn't come free mupai Christiana the baddest time yento. We make a minya money. Mary use my so I'm for town. Mary use my na unsa yes Sompa FM. Adi I hope I babu yempe. It did Christiana say. Me na nasa na declare no aduchwane for the Christiana aduchwa. Enti Christiana say and then who so about Banad Nakotu Christiana. Now, Naomi, any comfort a bosom, no more comfort to any mucha Naomi. When I marry no moon too. And I make us a comfort to any mucha Naomi. Mata. Ah, said Dino, Omaya Hinasa. Now, they are more comfort in a air deck a caye, Conne. And the money at the Conne. So comfort to use what they you from making our phone. Comfort. No one fries is so. The quane. And then I brought sad words to the comfort. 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 Young kind of comfort. A comfort. Comfort. Aye. Oh. And a matter. Matilda, so Matilda, and also a year Matilda. Mr. Moore, you know. Matilda free UK by Micham. Going Jamaica, a man can't be a man. Oh, also, your friends say, a dear friend, Janet, when you're very careful. A dear way in the same penny full of your Monka Sanche Obano. DNA or no regional workers or Rama Beman. I got the Beman cano, one tip Beman as one in DNA on the middle. I be a bit to Aquadan or Jama Brantia DNA, and even never so we are. We are not Mamencas and Minchano. Jenna two of your Mamencas be. Montagan and Canchan say. Aquila one or two idea when you do so send in there. Monian whom may some name, I yes some. Would the Yamiadum a so nine and I don't say something. Yabakan the crutch now. When you're the oil. Asantia and Yabum to know. Ye jabwa, ye done. If you are having penny for one more Cassanchana. Says you penny for Cassanchana as 1 year, was 20 a quantity. Only the oil, no half than a Dutch. Chessa won't want Jatum. Ah, my ready, young conqueror, when you can. The two member Mamma and Namuasano, and your baby Ashan's and Biana, as all of say, Menyas or Bobby, Netopa, Menyas or Bobby, no fair, where some papany. Obama Berman and a Berma on the back or on the back. What's it you say? A dear Kofatwak, what Kofat you on TikTok, and some phone and some phobia, and maybe so long. A dear was such as a crowd. Won't you say? What's your friend say? I'm not Zamran, you, I'm not Mebois. Say, Manamane. Where am I saying? Ababa Brantia on the back. Was he for sale, Fredo? And your Brantia did quite a nice, and maybe Pesa. So when you're ready, say Obama Bewu, never my air, shed the bano betiki, 7 minutes fast. Now, Penia, and one question them now. Namuha Jido. Obia on the back, or Pebema Manareno. Bema, they are to pay for giant. You know, now they won't occupy. I don't know what would not bear me crack with that. At the kitty way, who said Jack catcher producer say, why a ready amount time? Wouldn't price again, okay, almost about 30 something million. I bet my Aquano. Yakas Asem Yamutifia Mudiatam. I should answer something I catch now. Once a way accident, you were a child who no food time, when no phone now, we were accident, you can't be better. I want to say, just Robert Dasser, and now Janet, now a minute, say, I'm Eddie, so for free from. When some phone, Bearman and I will, a branch or two, as some walker, your catcher will say, but branch a baby, and you don't. So if you saw a baby now, Pena, and now I left something a while.
Oti de ekachem no. Sawale something e wade anka nya no akura no ene e wa ha. Iti de wo ka cho se be medu mebi no kokwa so ba wo ye no ma no ma bi no. Enya no asam. So fi so no ma no ma bi wo pa. Ni jam no abrante ko ni ba bi. E mo akura ne de e abrante ba. Iti mana mo ye sa no. So fi se wo tumi e wo ba so a wo nkwa sha dem na wo. Na be ma na wo. No wonya de wo ye na panifo wo fi so kasa che no. Se be ma na tu badi. So ba pese be ma wo ne wo na pese akura na tu ni dia. Wo sra be ma no. Cha kwasi wo de wa da no wo fa bi. Wo hre me pint wo de me de tu anim ka mesra se yemfa ne nto no. Sa na nya wo pe tumi se me eminent e de be eminent emra e de be emra no ha dwe dodo wo wie no sa ko dia so dem asa pekunu kwa mama kwa wo foso man fasi ababa wa Janet di onim no wo kronom no wo ho mo kan kire ne se Oforisuo Aboagye ne mapamfo mehia no ochina na eduru ba bia wo fifiri furani asipia won saaman ye keka mafuru ne ye keka madampan wan hweye na bia ne ikobubo no ani buase kese ne bia mo no ano bia ma na buti Sompa o se yiri mienu enanwumre ansa na ade ache abrantie si wo to ne bedi emri pesi mo be yo ho ade se wan to akoda ne din anyo ho ade dia akoda ne din ode ama no omfama ase kire sei se wadi ka wo woni ba san kwa ne papa no mo we ada na brante na obechetra so an se chinchira che se ye me ho ade Oforisuo ma menka sem che oba efo so ye me ho ade ene kura no ebu oriem oba be ma no wo na ofo so no ye me ho ade che se wan ye me ho ade dia ene ntra kura ndi emu oriem wo be chetra so ame na mienu no papa we okay Tina abranti akoto so miensa mienu no papa we ya we na be chetra so ame we ne kan safety first abrama ba ye to ni din je wo be ya mamenka amfo na kire ne nto aso oba de wo be ye na de wo ye be ma onya sika o nurses kwa se wo nurses anase ya fence akwa wo sika yi ayo wo America yi ayo brigade wo sika de se brigade memi nwan ya meka se sa wo le menya oba bia ho de menya ho de eti ya ka tsa baba wa Janet se nyame adom a ochina omra na yensin konwa sanse wanhwe yi a ono ananim guase na o hwehwe be ma subu na ye edin ne wate because me kura me ye nya adwene bi wate ma se okay